Dinalahu mangoda sodasi mahita. Ima di inong taon nate. Manang nabo hape asa sahat niyan tangyang ta tua mata nomor 2 debata. Alani ini amang paden amalo. Gabi amang. Panggora sukot tulangit parsuara to busutana. Partagading parunung-unung parsarune parede. Asama natin na unang tertutuk nenge unang terrobu. Diruhut ni panggualon asa unang adong namimir. Alani amang paden amalo. Asa likli jo amang tagading mi. Mau lihat mamang pada nama lo asa huruf jo amang sarunemi. Mau lihat mamang pada nama lo nungatio jalauli hutangi hami suara ni uning-uning alani amang pada nama lo parjolo ma alu-alu hodamang tua mata nomor 2 debata. Alu-aluhon amang pada nama lo. Mau lihat tema pada nama lo nunga di alu-aluhon damang tua mata nomor 2 debata. Alu-aluhon damang ma tua mata raja hinata sori pada nadiat nalolo. Alu-aluhon amang. Nunga di alu-alu damang tua mata raja inata sori pada naliat nalolo alu-alu damang ma tugoras pati ni tanoon. Nunga di alu-alu damang asamar mula datong nauli marhasahata daw yang guna dengan o puta raja mulana saluhudo di patupa marhita siyan hatana mula ni namar ludu atong mula ni namar lata muka nionggang marsuara na jumalim pusu-pusu raja si pahe pangadora asabay damang madihami godang mulai dapat topat ni nama mau lihat tema apa di nama lo nunga di baik damang godang mula-mula marmula mau tutu nauli marhasa hatang manadinggan terlumumi ma di parsaur rumah tuaun ni dainang nahu faharolong yang alani pada nama lo asasiat jur mula tompa nunga di baik damang godang mula-mula naing mahami margodang soba pada nama lo di nama tua asabatara dua tong pertarias nama lo nahudul di tatuan nahot di bongkar ni rumah napasa soba maitong tua mata nomor 2 dewata kami pemona suhu di bagas tikyon martangyang tua mata nomor 2 dewata anggiak sahat soba ni nama duma soba natin opa anggiak mertua kami saluhu na terlumobi ma dinaring ni dainang nahu halo hamion bayi namang godang soba terputar hina tuluhari di lepat di bayi damang gondang soba tua mata nomor 2 debata doh tu naliat nalulu anggiak matutu songo gudur pangalamuni asimu pangalabohi holong ni rohani mata nomor 2 dewata do holong ni situan natorop di bagasan ulaotta di bagasan sadarion asadabo songo padot ni nama tua asa silam lamurukuru katong husilam lamai toba pinitani ulaotta sadarion dana pedang adong marongutungut asa sudehita marlas ni rohani alani namang pada nama lo asa binua atong tanulia binay maping pasu tamama kami atong mga liat asa taruli kami dalan ni paspasu bayi namang godang dia ini betul halo bulari bukan kamu itu tahu satu bangun dulu makan media sok satu
maulia tema di tuhatta ala nunga taliati alani di bagasan partikianon asa marsisiukan na patuk marsisiukan ate marsisabean na patuk marsisabean tarlumowi ma di hamu akabapa nami na siya bona pasogi pe sahat tu bagasat tikyo nate do di hamu na boro nami upasatami don no tikyo tu hamu ate halo pada nama lo asa marsisiukan na patuk marsisiukan ay tundia song padot ina matua na masita matebur song parabi na somalo na hujolo hupuri pakataion di parsaur matuan ni dainangon asa anggiak nyan ritar song sirodang ni bulan ruduk song bonang nigala putih sohaliapan asa ipada Tuhan nasaragam di mana dapat tol pada nama lo
di hamamang boru na boru ala nunga sai sikop siak kami hula-hulamu dia akan marsisukan marsisabian non hupasah tami matikyon tuhamu amang boru nami oh nama ngodasi nyon netwetuon asa sigajang umur hitak kana posok ala amang boru dapat tema amang boru ibu hita mula ulala songonom mai anggo surat-suratian nom mamadapoti kan gabi amang boru gabi oh atong ibu dos marwata ama majou ala tersam alam nga di basat muna ni hula-hula namyon at cara tuhami kapargalengon na di parujung ni inang baon ang giya maritehon ng sahat at kacara tuhami kapargalengon na sahat na uli sahat na dingga kejolon na yon gabi amang boru pasu-pasu ni mata nomor 2 di bata gabi atong isalani bayan mazulugod ng sitorturan nami asa rohami songon naman ni hula-hula namyon parjolo wara sa nami salah mga liat yang salah amang boru sungguh dia mah sa nami ano ba ita? Iya, barikas oh papasa
Lai, sidohonokku. Molope. Hupita godak siuk. Tula ulan taon. Molope adong nasuboy marsisukan. Mula amat tasiuk do dah. Dia ada boleh antara ni keluarga todang adong. Alay molope adong nasuboy marsisukan. Aso sah pasu-pasui. Leno ni amatua nama debata. Tasiuk madah. Asa si baru puas si baru bakarong puas suara amara. Asa si gajang berita. Pada nami. Ala nung labor kami nalabani niwa kahula-hula namion. Bama jolo godang si suki asa roso hami manobak kahula-hula namion. Asa dabot na uli dabot na dinga kujulan nario pasu-pasuan yang matua nomor tua di bata. Bama pada nami. Dapat tuh pada nama.
Oi siu nami lasmaro di bada mula doktor di muna. Gabi. Molo hami madokon. Ungasai hami ro baru udara. Hamu makka udah naik baru sorobe hamu moholi hami. Buhabe no mamakwa tu ita lasmaro hato. Buah ita. Bahkan. Lasmaro asahata ma. Songoni hita Pakai bahan masa ita. Gabi. Asa sahat na uli sahat na denggan. Asa balik na tong panahon ay natio para ba do yang go panatapan. Bay mamang tu si tio las tapehong ma tu hasahatan. Dapat to pada. Pasahatami mga partikyan mo sa suhu 2. Dihamu bona hasuhuton. Gabi papa. Dison rodo hami. Peparne putih guru tete bulan namarata. Gabi. Doru bere du bere. Ima na marsiala di pasaurni matuani di inang taon. Gabi Si papa. bardoho do hami disi. Gabi. Di sana ni dihamu bona suhut. Peparne pui na barhabot iroha iptikyon. Marang songo dia bano di haroronami. Marang tarban nami tasongo mangurupi. Marang pasibungan ni inang tanah nagistang di tonga-tonga ton. Las maroh ni bada muna, las orang itu di muna. Gabi. Dia salah ni ima jolo di haroron nami di Tikion. Halo. Halo. Nga, aradi hami papa. Nga ma. Halaki do mamitai ya sarohat. Songoni do papa. Oh lo. Gabi ma. Alani amang pada nama lo. Aneng Roma suhu pai 2 doho hahaha. Anggi partunami peparan ya pui guru tiap bulan. Inaroha asabay damang jodi hami godang dalani. Asarona sida ada kami. Halo. Roma mo atau apa? Iya, atau betul. Halo. Perdalam apa baik? Perdalam apa baik? Halo. Oke. Ya so ni ma apar sidoli. Gabi. Marang siak kami peparan ni opu guru tiap bulan namarata narung di 2 tahun. Songsoni sian suhu 2. Sabar dalam mahami di Gabi. son. Gabi papa. Buruta beta di son. Di son adong soti di papungo hami. Dang dulu mangaliat niya kamu bapak baru hatahon anu bapak. Daw masuk tu sono na parsidoli. Oh, lo. Las pasatami manono sebelum mangeliat. Songo ni ma bapak. Oh lo lihat padua lihat no lasi sima kita masih sabi-sabi ya. Gabi bapak. Baik tiki unang Oh, para lo. lampu teh. Gabi mak. Jadi tunggu tipeon tunggodang. Dihamu tasong persibungan ini na tua-tuaon. Asim itu sira. Gabi. Menomuna tonggi itu gula. Anak-anak pak doh hita. Di warporok ini nang tua-tuaon. Gabi bapak. Gabi. Di sana ni apa sidoli. Rasa mangaliat tamete. Gabi. Asik di hami jo inang tanah nasar rumah tuon. Gabi bapak. Songoni ma par sidoli. Nama lo nabi. Asa bae macu godong mula-mula. Asa marmula jadi marmula horas sami penepar ni nama rata. Song-soni nama hamarangi doho boruna. Beda maju mula-mula. Betul. Pada nama. Gabi mamang, lu gabi kau godong mula-mula. Asa bae maju godong liat. Anong hata nama tuan nama do. Si torok tidak kane si torok rating na. Torok do bulu. Torok do hahana, torok anggina. Torok do boruna. Asa bae mamang godong liat. Asa lihat horas sami salu na peparan nama rata. Soni no peparan puta guru tete bulan. Baik kamu godong liat.
gabe. Jelas Semarang di. Gabe. Kita hamil Pak Parate. Gabe. Amang nama lo nami. Gabi Ba mama. maju amang. Nadinggan nai asa masih saja. Kami do masih siukan. Oh lama. Ba mama. Atau mamang. Gabi mama gabi. Iya. Ya, perso.
Butima papa, inama. Muna, di pasahat tamuna, songon idani pargossi di bagasan obason. Anggiat matutu, Tuhan tada martua de bata, manganeho dihita saluhutna saak kasadani roha. Asada po songo padon inato, matuai, asa binangan di si hoping nauka tu tarabunga, tu sanggar matonga porik, tu lobang satua, asa horas ita para dalan, mangomo nang partiga-tiga, horas naritano parserahan, songoni nang tinggal di huta. Atau ngai puli ma di dolo ni si tapongan. Pilit tadi ulau tasadarun, iko martaba-taba marihita na uli, aka jongu dalan yak kapa. Matutu. Songoni ma papa, siak kami bona suhut, Gabi, pasal gabi. kami ma partikyan to. Inaroha hasatan na ima. Gabi papa. Sana maroh teh hasatan na ima teh. Halo. Nama aro nami. Gabi bang gabi. Itahoy na itiyo ibatu panuhatan. Bae mes tiyo los paduma hasatan nama. Dapat to pati na pala. Jadi songoni ma, inaroha kama panami, sada manamunamu mahita dirajani. Gabi mang gabi. Hula nami tarlumobi ma Nang rajai tuhita bola nama, pengmulan rajai kabay sinaga, magkababa. doh tulang manghihut nami, rajai habiahan. Pasatami ma partikiano raja nami, tuhamu, tulang nami. Bagi mo pargalip. Dulu. Oh, lo. Song lima naruha akamang guru hami Gabi tulang, gabi. Di partikero talubo mi mahami hula bola hanamak Gabi tulang, rat la udur hami do hula namar hamarang. gabi. Tong do hamara jok kami salhut na di pangulo piop muna. Gabi tulang, Akamang guru. gabi. Sialani tutong do upagi do kami ate di Gabi pangulo tulang, kami. gabi. Ato ngamang namalo nami. Gabi mang gabi. Kalau ngay sok kami sa luho na namarhamarang ido ang karaja niya mang buru nami di Patikyanon. Ang kiyak maritay tayo para sa rumatuan ni na buru nami di Patikyanon. Siyan hami markasinaga bay ma amang godang mula-mulay. Mula tema dia mo amang pagwala nami. Iya ka Panginoon namin na ang nulo po kamu di Patikyanon. Hambi efektong mangidodo to amata partingkan basay. Gabi. Ang giat jong tuata di tonga-tonga ni hami sa luhut na markasinaga Gabi sa tulang, kulidak karaja ni amang guru nami. gabi. Siala ni amang namalaw nami. Gabi bang gabi. Di Patikyanon ngay pa godang mula-mula di hami. Bamajo amang godang sa halaraja do godang o puta mula jadi na bolon di hami siya markasinaga na potodama. Gabi. Dapat to. Siala ni amang namalaw namin ang sudutan namin ma. Gabi. Asa no katani na matua siya jur mula-mula topa. Nung aribay ko di hami mula-mula. Lao sa poto ma godang liat sa hada poto tu godang sopay. Gabi. Anon amang borudong sa tabi bog dalam mula di babor namin. Gabi tulang.
isamara. Namarapang naman dulo si Gonggom na sa isinon. Gabi tulang. Talo mo Gabi ba di tulang. parsaur matuan ni na puro namin siya tonga-tonga muna nang songoni nang siya tonga-tonga namin. Gabi tulang. Siya lang yang giya ma. Jong tuhat tadi tonga-tonga muna. Sadaha muna songod dayo naik unang dua songod dayo tuak. Takas do beto utami di partikenon. Ima kapinapar ni na puro namin on. Sa uduran tudolok sa uduran kutaruan. Gabi. Ang Gabi giya tulang. matong-tong di Gabi dongan itu tuak ka ari naman yun. Hem matutulang. Siya lang ni Tumulo arong berpikir buah kami. Gabi tulang. Asa kalau Gabi kami tulang. masuk katanya putas si jolo-jolo tu. Gabi, gabi. Asa firma pak ke bauluan pasarongan. Bir mata di muna raja yang baru nami. Dulu-dulu mah pangawo atau ari na bang. Hem matutura Siaran jana. dia amang baru arok buah kami durang na jagan. Gabi. Gabi Dulu tulang. dulu pas time mah durang na jagan. Gabi tulang. Gabi tulang. Gabi. Bolo di sana maraharang ulo na maramaranggi. Ya berpikir saya harus meta. Aja nak keringan. Halap babati. Masih ada sama sabor spirite. Kami jauh rudang na jaga roto raja dia kamang purunai berarti kenon. Pai magodang na pasahaton edbas pasti dorudang na Gabi. jaga karang mo tidak bisa disabonan na.
Kami terlumubi ma di na barang satu karaja ni na Purnami. Gabi. Ima marhite-hite ringgit suara. Olo tula. Olo tula. Anggia mamar suara to patade bata tu karna mangiut. Olo. Siga dua ora di purupurun na sadai dua na gabi tulu pulau nom. Matu tu raja ni hula-hula. Gabi. Gabi tula. Gabi. Laos maruruk ma dohot eme na marludu. Gabi. Anggia matutu marludu toro. Gabi tula. Maru tu toro, marludu tu yang marparbuai me to karamiot. Oh tu ado. Talu bobi ma dia muna tu bununnya Purnami on. To karena miut anggia mai det debata iya sida. Tabat yaka anak konna Gabi tula. Anak gabi maranak tu ka ari na mangiut. Matu tu raja ni. Songoni ma marhite-hite tikenon. Gabi. Ima marhite-hite rurang do anggia ma mangerbak kamu tu siapa mangerbak kamu tu habirang tu karena mangiut jadi kon. Gabi matula. Gabi matula. Tu songoni pesikan ina boy patu pahai madarupok kamu na. Las matong rohani badang mo. Gabi tula. Las rohani patadong mo. Sialani akan membaru meruduk mai tatu para dia. Olo raja nami. Gabi dalah horas. Ai dia. Tung las maruhan nami perhatian dipercepat tau dipertikeu persama. Olo tula. Olo tula. Bolo kami hola pasahaton ulos herbang dok. Olo tula. Ako pasahaton paso-paso dok perhatian nami amat tadi bataro di Amin tula. Amin. Sialani lima ma ianakon ni naboru nami on. Ayo itu remar. Lima. Maju hita hujulo to. Anok kupitahami roham Hola. muan sina kaleku. Itor baris. Doa kami betok kulima. Hi nomor sada, nomor dua, nomor tol, nomor marurut kita. Pinoparni day nangon. Halo, anak na 5. Boru obat. Boru opat. Asa tong bersiap-siap kamu akan Boru corona. opat. Boru opat. Jadi yang pinasaan namin yun, yung ulos na gajang, ulos barita gabi. Ang iya gabi sa luhun na, tinadikon na boru namin ang sormatoto karena may yun, tupakon niya mata paringan basay. Bahan madyo godang na amang, godang ni Toga sinagay. Dapat Dapat. Dapat. Asay kopar jatong. Itiyo bejo baga Abe, ulusi. Halo. apa sudah sepuluh kamang baru? Abe tolak. Saya 20 opat. Oh, lo surat oke. kamang baru. Abe Main tolak. si 10. Halo tolak. Jadi Halo. di pertikian pajuhan manjo parjolo pahopu si anak-anak 2 nanti jolo. Pahopu si anak 2 deh. Pahopu si anak 2. Ay mamanang na soal na siyan pahopu nga. Halo. Tami jo ulos daging do ulos nalas. Talo ma dia pahopu namin to karengke ko to. Ang iyat marurus tulolo kutarua tu. Tulolo kutarua tu akarama iton tupakon ya mata paringan basay. Ay manapot to damang ma ulos na ulos panggabi. Asa gabi kalu.
Dua. Dapat to sorpi. Pasahat. Alah, 2. Alah. Alah, Alah, Serenai besar. satu lah. Serenai. Alah. Alah, 2. Alah. Saat anong dapat ka mang Dah buru? kau tak ada sudah itu. Moto-moto Alah, ay tu son. ni marnono na puro namin on. Alah. Nini nono. 2. Dang, tubuh ni siya kang anom man ya. Tengok boko. Asa ubasa time do pol. Lima tu nini tu nono. Ni sparsa urma tu au nini na puro namin. Dapat Alah. tama. Dapat tepat. Asa ubasa time. Ang gagang gidang pagtagay mo oras. Jadi so ni makamang baru. Gabe itulah. Gabe Sahat itulah. mamu saya di pertikaian tu amang baru namin amar habaranggi 2 na sida. 2 marula gula 2 ami sama mangsa botot mangido tu ada pon. Amang pa pergi bot nami. Aso pasata mi ulus tolok rapu tu di boto nami on. Ang giat tong gajang yung boto nami tu akar nami upay tuton nami. Kalau mo ma marita-ite parsa rumah tu na pur nami. Mama amang godang ulus nagajangi do ulus nas do ulus itu dapat dalam. Horas. Ino? Oldo semaro ha mo na ola tarino ang gawe. Ayro ay ko dang na to dos kiro sebetan. Ya ma Mariteon asa kejang berjarga bertahoras di raja yang boronan. Asa pasata mi ulos suro rabu. Ulos na gajang dapat todamang ma hopartusi. Horas. Pos ramo kamang boru. Mula tema datulah. Ade do hami. Sitok kami nau gawe mangigil datu. Asa pasata mi do ulos suro rabu ulos na gajang. Turaja na kang boru namion. Dapat todamang ma paso-pasoi. Asa pasata mi paso. Dos roha. Dos roha. Horas. Jadi sa kunima, ang Kami kamang boru na maritihiti sa urma tuani na puro nami di partikyan no.
Dang tupa sa luho no nakamang buru, ang kurang na ituron niya kamang buru na. Gabi itulah, gabi. Ay markasi na ka, di panuturo niya ang buru na mo ng gema. Gajang berita gabi ko terosot kami tupa ko naman tadi bata berita tayo na. Bama ulos sangabi dohot ulos pasok. Damotor. Ulos na gajang, ulos torok rabu, ang giyak matutu. Marbarita ha, amat taribata di hamuna. Gabi itulah. Tagyang nami, ang giyak gajang matutu, berita muna to karaming ito. Songok katanina metuay, gajangin na tiyang isopo, gajangan tiyang ni rumah. Gabi. Nga gajang, umurun na puro na imon. Gajang amay, hamu ka pinaparan ng katubong na to, kaaramin ito. Ako ni amat tawa rin ka. Raja nami. Asa palitang babagabi itong mudalos na luwan. Ari mula lugabi sa luwan na karaja ng muro namin. Asa kasubir kay Marci Paulo. Matutu. Asa sa solo masahat gubar tiyan di garas. Masahat ni kami sa luwan na. Ima marite pa sa maso namin ulos na gajang. Ulos to rapat luwado pa muna. Akaraja ng muro. Agiyak mga gajang. Balita gabi. Gajang umumuto karamit. Baitoton namin tupakon ni Amata Bardekat. Pinarohan namin marulong majote kamang buru. Gabi itulah. Ako pinausan Gabi itulah. magkataong kamote ang Oh, buru. alas, Iba sa napuhubay kami. kami, no? Nakiningan. Ito pinapar ni amang buru na abet eh. Itulah. Kawan ang marang-maranggi. Sada tu anak, sada tu buru. Iterohi tatu so. Olo. Sada tu anak, sada tu buru. Olo. Masuk. Masuk. Opuwita da. Olo. Ano nami? Naik pasato mahay marita ito ulos na kajang do ulos sa torabu. Ang giya laso na ni badan ni iboto nami oto. Napuro nami oto karami ko tupako niya matade batay. Bama ko ng paso-pasi na mo dama. Dapat tor. Pandai naman. Iya. Gabi nung. Gabi. Ala dili kita sa unang kesehatan. Ele ya perkumpulan sa uno. Gabi. Mereng sinesonari ulang tahun. Apa dapat buh mereng. Alay no. Alay no. Ala. Dero sada rohata. Hiyo tutuy no. Ala. Ala. Boy sumakak ko. Songonari. Gabi nung. Gabi may nung. Gabi ma. Ala. Gabi nung. Gabi. Matutuy no. Ala. Gabi nung. Gabi. Alay no. Ala. Asa tabo to ate. Ala po. Adil ham sediano kalanda. Ala po. Hadam sana. Gabi. Wala di mereka sudi. Siya madai. Ala mau ate matutu. Sa Tuhan na kango. Madoa mahina. Kay sa idulon tuwa makakoda. Gabi po. Gabi. Ku naporu na burju. Memang dang torus ta sabar jupa. Ala do jono do hita naporu.
Terakhir kita masih jumpa ibaniara nama na borku. Ya, Jadi leno. aing pe. Ungai tinggal lokobe pertibion. Sa ibu mamuse songo ko hami na borwa kamay musude. Citorok pinopar saur matua. Sesongo sangat mo mamuse sangat nami dana boru kuda. Selamat jalan may hanop boru. Selamat tinggal madiham. Songo ni hamak kapinoparna. Hami may nina boru ko mahami. Gabe Tubuh no. di itona si nomor Gabe no. 2. Ya ole no. Kalau nung nang dagdadamu di paham sude. Olo. Kan omadeku. Ole. Si nomor Uta de 2. hami do inong nami nong. Ole. Oma siap budan. Ole no. Tolu mahami sa bariba roro hami na tolu na. Gabe. Doho na por nami siap budan no. Ole. Oma tong ibu tinami. Oh. Jenuain pe. Asyik tadamu ham takas. Dangi. Ole no. Ayo lo do mar sejupa hita mang nei didak bastadan. Desonari asa tadamu maham takas. Seiboy matangyak ko kamu ham itong songon saur matuan ni naborot. Gabi Boy no. maham songon Gabi sangat no. ni naborot na miyok kadua. Ole no. Basongoni ba kamu karon Olo. na. Olo da. Saur matuan mana baru ora apa itu kok sehat-sehat mago parami sehat anak kami sudah songon kok saur matuan mama. Amang parkosi bajo godang nami sa di batu na baru namyon. Asa tasok nami ko. Ole. Anggon sabi ni nama pariba. Wakai na ngaso bukan? Itu. Jadi wala ate matong di Tuhan kami. Gabi. Nang namang rugi sangap. Ada tung ide be di parona kami paribamuna. Sosoni do akka sika ni na pinatupan nami. Dan nami mengidutangnya tu Tuhan. Tu sedia be kabariban. Napos rohan nami. Setuata mamangko kipas basuna dihamu luwima diulot tasadarion dono naima son hatan nama 2 beritang mapagawin atau tabuan arita masarut nagabe namar keluarga namar siso di partikianon di ulannya terus tahun asal rumah tontong hita mas peroloan Matutu pariba. tanami Tuh karaja ni amang buru nami, raja ni boto nami dohot bere doho ibe bere. Di partikianon tungalas roh nami. Marite-hite par saur matuaun ni na buru nami siya tonga-tonga muna nang siya tonga-tongata. Gabi matula. Wah tur hasatan na makamang buru. Inarohan namin Tur tula. hatak kamang buru. Kurokok kami jo hata mauli ate Tuhan mulai. Gabi amang buru gabi. Gabi. Mauli ate madia mata nomor 2 de bata. Mauli ate madia hamu. Ni pasu-pasu dohok poraspir. Anggia matutu majakko barat dohok todi. Tuari namang yuton. Dosrohani nasida masih nami nanda sida marhite tangyangmu raja nami. Maka raja nami. Didok nama tua dang sudah burung nang sosakko jadi palia dang sudah sompau raja ni hula-hula malah si bayi noni tangan do naso sadia. Alania karaja nami inaroha asa riding ma rajai asa rohami marsopa. Oh langsung si masabi-sabi na meti. Lo tulak malah ketik masa kita. betul rupan Lo udah tok kami sabi-sabi na raja ni hula-hula nami on. Dapat song padot ina matuai ina tasita hapi ni ngamat tasita hajoring parburu pina jingjing do raja ni hula-hula nami on jala parhela si moing-oing. Ala ni pade nama lo. Gabi amang gabi. Didok nama tua asa si boru inda husi boru inda pati napa jujung pinggan atong tohoma di hos nyari nagirgili manang inangi jala malo mangalapati napa sahat soba koputa mula jadi. Habi betul
marsoba to puta mula jadi sahat pura jani hula-hula nang agia sahat soba ni nama duma soba na tinopa agia martua hamsa terlumobi ma tinari ni dai nangon pai jo amang musik na soba ma Jehovah debatata nama to pade nama lo
masih sauti ate tulang ate. Gabi. Atu pahami. Juhuk na sahur doho. Si tonggi-tonggi di bagasan opason. Tang nama kulit tami akaraja Gabi, nami. Guru. Tungido penaboy. Tu ni gogo nami. Ang giyak matong marhite tang yang mutu julan ni areon. Asabuy muse. Uja garsiani patu paun nami. Maradupok kamu. Raja ni hula-hula nami. Asa dohonon nami ma. Songon hatani nama tuai raja nami. Asa habang liang-liang di atas ni siap balok. Horasami tatong. Pargeleng muna mga lian. Tuhipas na marajay. Ma tutu. Sidok buti mahami. Ajari mo lati mati Tuhan, mo lati manang diha muraja niya kamang buru nami. Gabi tulang. Margalibong di partikyanon. Takas do pa itu tami. Tadado tutuhan ni raja hamu jalan na inamora, jalan na malomar roha. Roha mo marsobat warupan nami. Ima marhite-hite ibat wamu to na marmiak-miak. Oh, letul. Ang giya mamarmiak to karena mi diha muna raja ng buru nami. Kangsongonin ang kami na matsala. Matutu raja namin. Doho di sa uwas. Oh, letul. Ang giya mamarhite-hite lautong gima. Panailita to karena mi to talimo Gabi tulah. ya ka ang buru nami. Napasahat to tuhami aka hula-hula muna. Matutu. Asal kaso to hami di partikyano ni mamarhite-hite raw sa bamuna. Oh, Kami letul. do aka siu-siu. Gabi tulah. Arong nung song kumikam na kining andi husalohan. Oh, Imasong katay na matuwa ni utur na kadaka manabu ebeng-ebeng. Rohang marsabato doon na uhut ibay kamudo tangan nami mardong ake. Naposuruan nami tuwa kaari na mga iuton. Ang giyak mamaritay kangang nami sigada dua di hamunay. Urak ni puro-puro na sa gabi do tulo pronom. Tupako na matadibata nami na tahak mo tuhami. Balos na maradopok kamuna akang baru. Gabi tulang. Kaya wala ko lang kamang maula. Kokon nami hamu martong ari bagas. Maulate. Oh, Sa letul. isip pula na Asaw ng tataro gabi. na Oh, perut letul. Tuingan Iya. pastok kinani. Oh, letul. Laos patak ko na sila na tamat jalo po. Oh, lo. Pasiko no day nang natahulong yon anon. Satu sa may tate. Oh, lo. Gabi Gabi matulang. majala horas. Jadi songoni matulang. Oh, Aba no. na sauti na. Sebelum suasatan na. Nasa na uli sa na ringgan. Dinaway bungal. Minahit panuhatan. Pasto jo la sabot to matuasatan. Ako sa Kokon, kupasahan namin ma. Kupasahan kami mga partikyano tu rajai namamu puspapa nami rajai sinaga. Sahama tulang partikyano tuamu. Namar buruni tulang do. Opung ni halakon nainan. Ba, saya memahami dohot pun tulang. Gabi tulang. Sada madok bona tulang ate tulang ate. Alo dosro. Lasrohan nami tulang. Lasrohan nami. Alo. Amang pada nama lo. Alau ngadus tahi nami do raja ni hula-hula nami. Namamu puspapa nami do bona tulang rajai sinaga. Inarohan nami pada nama lo. Baijo amang godang dalani. Asarona sida madapoto kami. Tupaguni alaman namarapang namarjualan. Dapat to pada nama lo. Pasatan mempertikian tulang tuamu. Jadi mulai di buku ini alaman muna Ya, asal betul lah. kami itu gudang lihat yang Oh, tulang. Alanya mang pede nami. Di naroma kami hula-hula pamubus asal benda mang jo gudang lihat asal dia penghurasan dia dan penggabian. Dapat to pada nama lo.
Naulo marlud dua Di pesantren memang tu pamunang baru nami. Gabi tu lah. Mo jo Gabi tu lah. godang Ala. hasatan ni. Na dua ni akay nong nami on amang pade nami. Halo. Dapat tu mah raja. Dapat tu. Amang pade nami. Dinaro mahami hula-hula pamubus. Ima mabun emen marludu. Asa saat akan adenggan akan nauli tu raja yang baru nami. Asa benda bang majolo godang nahupar tu sih. Dapat tu. Dapat tu mah pada nama lah.
Imana mabuan harwepir. Gabi tulang. Gabi. Dohot. Mana marludu. Gabi Sangkia tulang. matutu. Gabi. Marludu maka rezeki muna. Halo tulang. Marora mau toru marburung mau kijang. Ya halo. Mangerbang mau siapa mak mangerbang suap berang. Mau lapit soalnya kang boru. Gabi tulang. Mana marludu do. Gabi. Nama itu amuna raja nang boru nami. Sangkia matutu matami yang mahamisian hula-hula muna. Tobat tadi bata. Gabi tulang. Ang giat marludu akan ada yang kemedu hamuna marludu akan dari pasar. Ih, matutu Mau raja lapit soalnya nami. kang boru. Ada Oh, yang betul. marludu dapat nama itu amuna. Balas marong boru nami. Gabi tulang. Gabi. Halo. Ya. Tulang. Amin yang pasahaton ulus torok rabu. Halo raja nami. Ini ni Halo. paspasu tu de bana. Halo raja nami. Jadi ison mangido kami parjolo asa jongjong ma alai hamu ma mangala paspasu kami dah. Halo tulang. Halo tulang. Tubuh ni naporu na jumur mondingon. 5 anak itu obat do. 5 anak obat boru. Halo itu ngari ding bet. No parni boto namion. Songon hata ni si tua marohonon nami. Gabi. Tu mahariara di holak kolang ni huta. Saya itu mau dia mu anak namar sangap baru si buat tua. Hei, matutu raja mulut. Halo. Jadi naing pasaton nami mau doson, bae ma godang naho bartusi. Dapat tuh pada nama. Halo. Halo tulang. Halo tulang. Jadi di bagi doa ma minoparni opurina. Halo. Bolo siak kami hata sorpitang. Oh, gabi tulang, Ya, gabi tulang. bos na. Berarti akan naison matulang ate. Oh, naison Gabi ma. matulang, gabi ma. Halo, ano ma, ano. Tigas-tigas ma. Sorpi-sorpi. Oh, Kami pasaton ulos toro rabu tu pere namion. halo. Baik kamu ma godang naho bartusi. Boss! Boss! May langsung itebak ba di? Amang boru nami tu ni Opu Joshua. Oh, Rahita Tuson. Tubuh ni Opung Joshua ini. Parsanggo mamada. Halo, pasanggoman, pasanggoman. Opu Joshua. Neng manotor ma. Ami pasaton ulos tu bere namion. Baik ma.
godang na Bartusi. Dapat tepat din nama lo. Halo. Halo. Oh kamu. Halo. Mereka Ini memang pede nami. Tinala pasaton. Ulo sumami tuloy sa perkelingon nami. Asbeda mo nga do godang na Bartusi. Ulo supaso mami tuwa punami. Abis damang mo do godang na Bartusi. dapat tepat din nama lo. Halo. Partili daw Pertilin na. Halo. Saya ma puro muna pasangko mamada manang na Halo. siya Pasanggomanin na. Halo. Di na pasaton ulo supaso mami. Tu perkelingon nami. Asbeda mo nga do godang na dengkang Halo. kusi. Dapat tepat. Angka tulang muna pe bangga do hami. Sok Halo. kata yang kedua. Ida tutu. Dak pigen na sirukas na buat tumapur tu bona. Ida tutu raja. Iya na boru nami on. Saud do sakat ni rohane. Ngamar sanga be na boru ngamar ni mar. Ida tutu. Asa Gabi. batu asa buka ujo ni no nang boru nami. Masuk usot Asa nini. tami do ulos Doho, na dekat dono. tu ni na boru nami do. Halo. No. Nini tusot. Ni na boru nami nong pinaju marudungon. Asa baik dabang do godang na pasok na uli na degan. Tu na ni na boru nami no na marni marno makor godang na. Halo. Dapat cuma pada nama lo. Halo.
dia de bedong hami. Mang nasila mang namar si Jului hami radero tulang muna. Pasahaton akka pasu tu hamuna rejan boru nami. Wah ita adong dope. Ngasih Abe ulus nedenggan na uli imana lao tali ng boru nami. Na pinarjulo ni ang boru nami na marunon. Asabet damang jamang baga godang hu na pasahaton nami. Batu-tugu pahopu nang songoni batu-tugu anak dohok boru ujulan nyari tas songoni ma upasani birni boras ni birni todi ya mu kerajaan yang boru gabe pung doli gabe mah. Jadi saat ma kerajaan yang boru nami taringot pas-pasua perhitian jauh bayi naik ke pas-pasuan nami dohamu Gabe. pepeng saur madua batu-tugu anak dohok boru julan nyari tas songoni ma hatani papas-pasuan lau pasaton nami 5 mana napatok siap perpunan tulang. Gabe pung doli. Gabe. Baru nabui sesuai peraturan nih. Allah pung doli. Allah. Kita tahun tasoni mak pasak. Jadi pasahat tulos nama kami. Kerajaan Ipamoron namion. Jadi badang majolo. Kus sinai bitang narumiris. Opuna sumorop. Anak periris si hamu. Boru boy. Kayak muna. Apa kau mak pasak musik naik. Barang musik. Iya. Bapak ngasih Ada unga sahab be setorok rabu. Ba tapa sahab ma ulot tahun. Sangat tulang. Toro de bese nang Puraspir. Upato pahami do di pasar malutau ni natoraston. Sinono namanya para maritio nomata saling-saling tutur kita. Unang nilai berek kamu. Oh, lo akabapa. Alai berek kamu mah hasadau ni hita namar pariban. Di parjuani omak tahun. Sian hami akapariban muna apara muna maritiaun burusina gomata donon nami ma sisa dalungu do hita asa dulu ni si mamora ma si dulu ni si malungu ma dulu ni si mamora sasai makana lungu dia para nami sai Roma sila siroha Madu tu akabapa. ya sohon keras bunga Kamu rajai. gabe tulang boru gabe boru. Mau lihat yang dia mata nomor 2 de bata. Mau lihat yang manang di hamu rajani hula-hula nami. Tulang nami, na tulang nami, opung doli naking, bona tulang, dohot opung boru. Raja nami, raja ni hula-hula, mola huwerek kami do, balgani rohamuna, tang tarlilitami sa luhut nai, akatulang na tulang. Sayang dia manian, martangiak kamu, tua mata nomor 2 dewata, asabuinyan, jagar hamu sa luhut na, benon nami tujulan narion, hamuna, raja ni hula-hula nami, opung doli do opung boru. Alani amang raja bolon, asarone kami marsoba song kata ni nama tuai dang sudah burung nang sosakko jadi balia dang sudah uhum naya kerajaan nami molo si bayron di tangan nami do na sosadia ada ni amang pada nama lo ala hupai huti hutami do raja ni hula-hula namion siapa na tulang sinaga dohot hula-hula pamupus dapot song padot ni nama tua inatasi taha pining kwa matasi taha joring parboru pina jingjing parhela si monyon baik jo musikna ihaol do dapat tok pada nama lo.
Dona tulang nami, opung doli, opung boru. Molo betung songoni. Nda boy patu pahami di bagasan opason. Tang nama koli tami akopung, akan tulang, Tungido betolak ni gogo nami. Sanggia matong marhita tang yang mutu jolan yaro. Asa boy tong jagar siani. Patu paun nami maradopok kamu. Asa dahonon nami masongon hatani nama tuai, songon nama ngapu saluhukna. Hata pas-pasuan siap kamu. Raja ni hula-hula nami, opung doli, do opung boru. Asa horbo siti kota do parbutuha mangalili parpusoran na walu. Asa di wadia matong manggagat, di huta marangalu-ngalu. Saluhukna, hata pas-pasuan siap kamu, opung nami, na tulang nami. Ape matu si majujung ni nabi lu pusumunon tua barana opon nami matongan nom martong jai. Raja ni Itu kong nami matutu kami tua. gabe tulang. Tadaruh mo kang baru anak ni raja jala anak namora tiba tu adat jala subalo marroha. Gabe. Di bagasan tikau tu pas matutu kata ni upasan tu tua. Sinwa mendadak dap baca kita naburan. Roha muna kang baru nami. Pas adat nading gatu kami udah muna. Ho di mana kamu nak kaparuhuman. Ana kang baru. Sang giat ma tujulan narion. Marhite-hite na baru nami. Nang berdulu ngulum. Sitaba mana muka persaulian. Tabalas ni roha. Gabe-gabe kana dulu di tangan muna. Sino nang pinan. Toro hajol maon. Asaro muse. Napasa kapuk kami akar jani hula-hula. Gabe. Lima doa hata kami tuhan mulang baru. Begitu tikanong baru. Di naruham marsoba. Arok kata nama dokon hata di tua-tua. Ni hutur menadaka-daka. Mangiu hebeng-hebeng. Rohamu na marsoba. Marbunga-bunga. Bek kamu na tangan nami. Mardunga kebek. Alanya kang baru. Gabe tulang. Kita mau murmuna. Tiba-tiba makuha rezeki Amin tulang. Dokor naik masuk kata ini upasa. Saat dijual mana satu butian di Tigaras. Saat mau butian di Bali. Leleng mata mangolu. Saat mata penggabian. Satu parwasan. Saya tiur-tiur mado nibi. Matutu raja nami. Dual nami alang asiko ulon nami imatu prajarang baru nami akka hobar tu paradadon. Asal kon nami masuk kata ini upasa. Tinaw man tiyo binay mo panuhatan. Badamang magudang si tiyo diol basa matuwa sa hatan. Alay parjolo sahali mangido kami waktu tu na tua-tua ni huta. Terbiasa memang saya hula-hula na duon masih panganon do. Buamang na tua-tua. Boy do piudu ti kami akaulaon apala dua banang sada ulaw nai akan na tua-tua. Di hamu hula-hula nami bonaniarin nami sagala. Amang raja ipasatami mat partikian otu hamuna. Tu hula-hula bapa namin namar hamarangi. Sinaga na kinungate sian bapata. Jadi na dua naima. Sinaga on sian ido kan? Do opung hemat te. Ido kan? Iya. Saha mahu hinodohon. Saha lima jauh mahami. Ati dia saha do acarotong tu hamo karaja nami. Hula-hula salinayu ugarau kami hula-hula bapa namar hamarangi. Sinaga hula-hula martino dohon. Sinaga si hotang sinaga si giro sinaga. Sahama acarau tu hamu saluna hula-hula nami. Hula-hula nami on badamang majolo godang dalani. Iya, tatong hula-hula. Manang di partuan ni Naporon, rodo kami sian hula-hula ni bapa nama marang gede. Oh, lo tulang. Sian marga sigiro manang pe sian pengulian ni opo sih? Opoki. Opo yogi. Yogi, iya. Dia ron nami son, tanga pala torop susadi kami. Gabe tulang. Di son narong dolibok kami boraspir. Gabe. Tabali si Venon ni aka pariwang munak kini narong ni babungason. Molo tung na Oti godang pola si hataan, godang punak pola si pujon. Molo tu sonope di haro nami marga sigiro. Las marohamuna anggia ma.
Saya ditabai Tuhan nakapaso-pasuna, sehat tamu, gajang umur, roak rezeki niyo, suang songoni nang dihami orang ni hula-hula. Ima johata patujulo sa kami hula-hula marga sikiro. Mulai Gabi tapay marga sikiro. Pir nalaho pasaton nami tu amang boronay. Malate ma. Iya, si kalian godang dia patulah. Tamu-tamu kita. Kahuti-huti ni tulang munakin ima songon marite boraspir dohon nami songon hatan ni tua firma pokki bahu pacar kawan firma to dimusude koparan ni naboron do amun ramaranggi jebuk angka pasar ya Matu tu. songon naung tahatai itong raja na budari ti Oh, lo tulang. iya sian hami hula-hula baba na martina dohon tato tugon do na budari ulos na 5. Oh, lo tulang. Jadi di son di sedok kami do ulo silima. Alain na parjolo pasaton nami mo tubaho pupanggari. Popo pangkari naro sepa. Batot jotong ka. Asata jalo godang dati. Hamu maro mata potok kami. Asa di pasar kami. Abang namalo. Baju abang si didang boru nai. Baju abang. Iya, didang. Oh, lo tulang. Takas jala torang gubere kami do terlumubi di uloto terlumubi wala hata jo tuamu margalipong. Memang mangulu pe ibotokku upuju subur. Alana di hari-hari nang salpi ngamat jalo ulus mangulu pe ibana. Alai di bagasatikon orang do paparan na dison. Ima malang na pa Joshua sarhada. Mahamu namaramarang gitu ibotomu. Ujolo ma. Narosono. Naro bang. Persabda muna namaramarang gitu. Terlumubi di son. Berek kami do dinggan ulam sa namamuka sa pingmagusikat. Gabi tulang. Anggia matutu pasu-pasu na godang imarwana sonang. Matutu. Tapo makan nilulong jupan ni salam. Gabi na ni ula sino na pinahan. Ipesi pasa mo na tinggal di utan sonin tanong parsa. Matutu. Di soon ibuat kami ulus na kajang. Asa kajang mabarita gabi barita horas. Dala ulus itu rok rabot. Asa torok ma persaulia panggabi dalam muna tujulan. Matutu. Angkia ma hatan na madua na madokot. Titin natin opa may nakulang-kulang pangrahon na.
Tung nasoni pene boy pe kama kahula-hula amat tare pertama nama goi pasu-pasuna. Matutu. Tarno mobi di bagas godang na uli na rin pasu-pasu ya sa pasu-pasu hami boru nami on. Dohami di akka holong ni rohamunay dinamaran ako kami margalibong sanggia matutu songon hatamunay matutu nakingan ni pasahatamuna tarsongon buar spiritu hami saluna pargalingan muna sanggia matutu pirma poki bolbau pasaloman pirma tutu akka tadi nami saluna pargalingan muna jumu-jumu matong dalan ni pangamuan itu si di baik kamu dotong ulo si toro tarabu sanggia matutu saha matang yang munay raja nami di pasaha tuhatay tarlumubi matu akka pinupus nito di muno sa luhuna tung nahata mo late madohoron nami hata tutua madohoron nami bago na malharto madagatan dorobian oras mahami sa luhuna akka pargaling muna na majalot si taba na madihamu sakak ni na mga lian raja nami datulang ho dohami tong di akka poda munay datulang adong hata na matua na madokon nang suda pudong nang susakop palia dang sudat aka ada do uhum nang pe pabenon ni pergalingunon sosadia raja nami di bagasa sadarion neng Roma hami manobba tuhamu sa luuna tung nagabe ipen no pohol muna tuhami raja nami asados marohat raja nami molotong na otik sosadia penon nabuhi pasahat tami tatlumubi ma pahacian hami muna su las marohani rajai tulang nami sigiro song-songon ni do hula-hula nami sinaga Gabi jalor. Jadi abang pada nami naik mahami manobah hula-hula nami sa luhu na imat tulangi rajai do robong Gabi amang. beda memang ma kodang na kopartos iya ceritahin lagi nih natulang agari mo tutay sa pinagari ibalaki mo sila na pigoy na pala
jadi songoni marohani pada muna las marohani to di muna datung makulit kami tulang sitok kami nega bolo holit marado kamu rajai senggia masongon hata nama tua nama dohoron nami tulang si titik masih gopa golang-golang pengarahu una otik sesadia pe na boy sobahon uhum nami tua muna salu una saya godang ma pinasuna sa ma cara tua tulang bahasa darota gabi nak ni raja jaru buru di namora dinarohamu mano-mano bahami hula-hula muna dang hola sopa-sopa kamu bermanang tamar sopa do mariteveng maritei anggia madutu dilebay Tuhan akabacaria dohot hasehatan dihamu arhidei sikapon nai mah hata pasoposon nami dihamu songon nirok di situ tua horbosi itu tadok mai parsapang nawalu dibaliat doi manggagat di huta marangalu-ngalu sudi hata paso-paso nari pasak nami tuamu parburu nami say apo mo na martong ani jauh. So ni ma hasatan na siya kita ke barat ada surata. Ada surata. Tu hasatan na ma. Allah tulang. Amang nama lo. Asasa gali sa oras bay magod da nga sa do si tiyo diha. Ako talaga. Jadi songoni mak aladong dopek partikian ti kora mama jomus ya kaulau tete sahama Allah setabi na tua-tua ni huta ala tonga dua dope sesuai waktu boy dope raja nami tu pengurus tu ketua umum mate pasatama tu ketua umum parhobasan tu na tua-tua ni huta pasatama ma partikian otu hamamang Ya dari nangon ima tubuni opung nami opu hamonangan boru habihan sian neba banyara ya dari nangon tuma tanggal 21 Desember tahun 1970 di Huta Banyara. Dung magudang day nangon, marsahota matu bapa nami nahinan, tuhuta harian. Jadi, di pas-pas itu do day nangon do damangon, gabe maranak perburu. Jadi sian harian kita matu huta jemalon. Jadi pas-pas itu hado dari nangon terus maranak do marboru. Sia mahami saya pinoperni dari nangon. 5 anak obat boru. Ya anak syakangan nih. Marhasawata matu Bori Rajai Simat Joram. Ya anak si nomor 2 ya jalan di basa-basaon tuhado di Nasida. Lima anak Sadaboru.
Jalan anak sial isi nomor 2. Marhaja buan matu Bori Rajai Sinaga. Jalan anak si nomor 3. Marhaja buan matu Bori Rajai Pitu Batu. Aumai jadi pas-pas itu do kami marak berboru 2 ma anak 2 boru. Dal anak si nomor 4 Marsawota metu Buri Rajai putar-putar. Jadi pas-pas itu do nasida saya boru. Ya anak si nomor 5 Masawata metu Buri Rajai Buru Nenggolan. Di pas-pas itu di nasida anak boru tolu. Ya anak siakang ya boru siakang ini Masawata metu anak yang boru nami nahinan marga si hotang manik. Jalan pas-pas itu adu nasida sada boru dua boru tolu anak. Ya anak si nomor ya anak nih pas-pas itu adu nasida tolu anak 2 boru. Ya anak si sekarang ini Masawata itu Pur Pasaribu. Jala di pas-pas itu waktu nasida cara anak cara boru. Ya boru si nomor 2 Masawata itu nomor 2 Marhamulia itu anak ni ang boru nami Sirait. Jadi pas-pas itu tu nasida 2 bawah sada boru. Ya boru si nomor 3 Marhamulia itu anak yang boru nami Lubang Gaul. Las di pas-pas itu tu nasida 2 bawah tolu boru. Ya boru sini nomor 4 Marhamulia itu anaknya yang baru nami si Wea. Las di bawah saya tua tu tunasida sada anak tolu boru. Ya anak si nomor sekarang ini ya anak ni sekarang ini dung marhasa otama tu baru ni Rajai Sitorus. Jadi pas-pas itu hama tu nasida 2 anak boru. Ya anak si ya anak si nomor 4 Marhamulia marhasota itu baru ni Rajai baru nebaho. Jadi pas-pas tu ada tu nasida 2 boru. Tu buni boru sekarang ni marhasota itu baru Pasaribu. Jadi pas-pas tu ada tu nasida sada anak sada boru. Boru si nomor 2 Marhamulia itu marga Girsang. Las di bawah sahun tua matu nasida sada anak sada boru.
Jadi pungu masude pinaparni dainangon anak dot borus parumain daka paupu nini anak do parumain sia halak boru dohot hela pitu halak paupu sian anak 10 halak paupu sian boru 10 pitu halak ni dainangon 4 halak nonona 7 halak jadi pungu masude pinaparni dainangon 56 halak jadi songoni mari hamu jamak kataraja sosongoni yaka nataraja di area salpu songon nagalema perdengon ni dainangon las manggulingari mai bana di tanggal 26 Januari tahun 1926 jadi marumur ma dainangon 27 tahun Jongjok kami di son Mau lihatin na. bungani na siyan tonga-tongani huriyay jihami madok mau liate parjolo tu hasuhuton dua tu partokol Gabi, lehon gabi. waktu dihami satokin Gabi emang, gabi na. Gabi. sisa dah hapur siado hita sude Oh, lo ina. jadi Torsomay na. kami Torsomay. molohami punguan siyan huriyay asaladong manamoding songonon setong do di bek kami ede sebagai poda mula sadara hami memudai dang toho Ino, gabi na. Gabi, gabi. Omma poda nami sude ede namion jala tanghok kamu ma ala on nama Oh, lo ina. Ala. sian inang tahun jadi dileme di bek kamu na Oh, lo ino. Lo ino. Torsomay na. jadi hita si sada hapos yaon saya basta niyang mahita Gabi. apalagi dohot akapinopan ni dainangon di na daw di na jolo Mau lihatin no. sa iyo tuang madihamu aka nadinggan si jamaw ni takamuna manangisip peto na petani manangisip dagang manangisip peto na kapejabat batuhani man ang masukasuhamu na sa natin Amin ina. Amin. Ate Amin. mano nami bertolong mabugay bagamu ma ede namion Gabi. Di mana nga bait tangian tuang sa luhuna asa ibo kamu di baga sa rohamuna dera tangian hamu unang ede yan na bigi hamu hatang ede na bigi hamu ano dera ino na Oh, lo ina. oh di ngolutta jadi so kami rotuk penon sodik di bawah kami aturan aduh Pasipag ko ni nadudon balas marahamu dera pasok-pasok may di hamu sa luhuna aka keluarga ni natutuwa mo lihat mari hita sa luna. Mau lihat ya kayak oh. Pardalanan Jesus di ngoluku Olong hitangani manoguang Nang di ngoluku horos tombaoku Tungsonang magdala
Beno. Olo, tolo huhapu hami ni ani sauti inong. Huhapu hami sauti inong ate. Olo,
mau lihat tema di Tuhan hatani yedi gabe dia dewata inang namion tutang siamunna sayang giat matong akapino parna pe sada rohana sida terlumo bima dinalau pawur hatun dainang nahu haholongi hamion asa dohono nami song katani nama tuai dihamu akainong nami ate asa marluga maparluga di tahun ni pangururan tungtu dia pe hamatong ruas ni huriata sehusi mahamu di pasu-pasu Tuhan sidok buti mahami amang nyon sabi ma Kami neng majalang mana babek kamu ma gabi Laguna seperti sungai. halo dangolo putus Seperti sungai kasihnya, seperti sungai kasihnya, seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Mengalir di waktu malam, mengalir di waktu siang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Yesus mengubah doaku, tenang rohku biar hulang tung soha huranganau disariot Tuhani dameau marolop-olop tondiki lembaga tutu holong di Tuhan nama nomu sang siang besai ting soha suhata dong asini roham Tuhan boy mangoluau alani holongi marlas di roham mamuji hong lau pasangan pokong one bata las pasahan puji Tuhan ya las pasahan puji Tuhan halo lele kita mangolu saya sahat ma hutmar horasat da horasot horasma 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 tutu horas. jadi songo ma besar terkhusus majo libong terlumo bima dianakon manang tinadikon ni denang natahawolongyo di zona dong do di patupa ima anak pangarato sia tonga-tonga ni hutata naupa urukon di guari doi mulai sia nuruk si peti jumagosi jumala jumarabong patadahon na turut berduka cita nasi sada si taonon pangaratoi rapdohot kita na tinggal di huta terlumo bima marsialahon di parsarumatuaun ni dainang natahaholong yaon bolo pedang boy sika ni naroha lakinom siya tano pangaratohan holong mengwakili ito niba o masikelpin las maroha muna di hamuaka nabi salu oti sosadia di batu panasida dong songon gatilu manetek patadan setabijo di batu panasida songon dalam pangurupi pasikop pendulau parsarumaduaun ni natoras tahun gabi alani akale akaito dohonon ni anak pangaratoi asa pilo-pilo madungdung tu pilo-pilo na jagar saya matutuak na lungon terlumubi sa tokin narisika ni natataruhon denang totu nga na parsatok kinani jupang matong jala tubuh ma
akasilas ni roha. Hemat itu. Asa singgodang pardamea tari parna huta kamu. Horas mana pangarato na pasahaton di lumanetek. Tuhibas na matok kamu keluarga besar margalibong na majalo. Hemat itu. Atay hatataban na dong dope. Juta o 400. Gabi ama. Oti sosadia gudang nang napala si Bujion. Asa si titi si kopago lang-kolang pangarahu. Oti sosadia sa pangurupi ni anak pangaratos ya tonga-tonga ni utat taon. Saya pertama tong namanggoki paso-paso na lumubi mari hapuna. Tinading ni day nang tosoni mata na jepet. Songon na mengewakili na tua-tua na di huton. Songon hata ni anak pangaratos yung buti kami. Jolo wapu kami serahan. Bolo pen nok kusi upas hatami. Nyan nasudi do murapan na pun asa. Gabi ma. Kami do mamita mangmanak kamu. Kami ma. Naroha pita dia mangi. Amang pade nami. Lobor kama kami pasahato songon sikan ni lumanete ni pangarato. Bain na opartu si. Daradera lama nomu Tuhani buka roham rade di mana kami. Beke jauh-jauh na depako. Saya bereng unang tulak kau Tuhan. Yang leleng bebikinan anaiko. So sanga behumo samoloro. Sudah bertidium humut terma. Oh basi madirum seto muma. Yang leleng bebikinan anaiko. So sanga behumo samoloro. Sudah bertidium humut terma. Oh basi madirum seto muma. Unang lalap terlilian hodisong Kaboni dosa imam betar lalap mo Natikop maluhanay sepi Maju moloro mangalap mo Sa ito bumatuhat tananaik mo Songgok doro sotung terpodok mo Horas Leleng hitam mangolu Say sahat ma Tumar horasan horasan telah Horas ma tutu Bahoras Sunguni makamang boro asa talanjut. Agak si dia yang udah si kem. Wala tabarwahon. Ay dia na boro isokko tong isokko na boro. Wala. Ay dia do. Wala. Las roha gabe ma. Jadi gabe ma tulang. Gabe ma mang Las roha bodo pe hitam rahi pason imana marpungu di bekas tikyon di pengatarannya anak di pengebasan di boru si gonggom nasa pangisinon. Sampai hita di bekas kawas abok ni roha totong do di ramoti Tuhan. Las roha jala tawa puji mai bana di bekas roha teganup. Di bakasan nemak karaja nami amang simatua. Di bakasan tikyo marhiti ho jauh-jauh ni inang simatua namion. Rohami madapat tok kamu raja ni hula-hula nami. Akka raja nami. Simatua mau lebih tung sono di para jong-jong nami. Marbo habe nom marajai ala kebetulan do. Adong ulaon di huta. Jadi setabi manang namang ori sangap ya karaja di hula-hula do karaja bariban adong nakikubege boru nama dua do boru sia bolonan. Dang namang ori sangak raja nami setabi mar stalu pamai ta songoni mesilona na percolo. Songoni menang udah. Disoro hami akka hangkim na jak kuta. Satu hona torok pohita jak kana marang-maranggi. Raja ni hula-hula top pe boto di. Alai ala kebetulan adong ulaon di tiga baru mulai itu kami hadir di songon las marohan inang muda dang gabe amang bo nasi sada si tahun do hita do kami berduka cita laun ni natoras tahun ala ni pos doroh nami di inang uda penggeng mau sarma tua sihat menang uda terlalu bisa lelengon di bagasa kurang hiras ni pematang inang uda anggia marhitehon di permeding ni natoras tahun ibu masahik menang uda dah malum masahik manuk zulon nari siap menang uda asia dong nalau pangalapa pura mengajari yakka yanak kodo boru na pinasaan itu matu jolo-jolong nang udang so ngoni mahata nami di nang uda di sokko laro ko papung hami molo di hita idokot di kutau sang dang tandoko kami tupak alai tumpe bagi kata paki kudukon kami akan penggol karena las marahim nang uda benda jadi so ngoni madi okat tulang nami molo ping sonak kami tulang na tulang las marahim tulang pos doroh nami terlumuwi mani oni akali gusto petot pudimon bon di bekas tangyang mutulang asang giat akan nama rumah tangga lebih rumah tangga sendiri dos rohanya di rumah tangga na ya karena sudah putar rokak do biak kami pusto dimon bon di bekas tangyang munat tulang do tulang dah asang giat tujulan neron dafu akasilas ni roha di hami mar mulia nak kampuraja ni huda-huda nami karaja nami mau lo pitung songonon sautik susah dia antar kami anggia ma songo padok situ tua
tonggi matong tugula at simat tusira asa dohono masong opa do si tua asa borhak ma babo manopi di robean waras mahamura jani hula nam salut na macalo perlipat gada di hami di bar geleng muna sikka na mga dian sino bodi siya kamera jana mi maulate ma wa kira-kira ta salah do tok kami rasa di hula kami di bekasatikion bajong mang musik na hopar tu si Surgoi sambulo tanoi Jangarong besi ayong kisi Nama uji tokong narisi Rina lua itu hatoi Surgoi Jangarong besi ayong kisi Surgoi Jangarong besi ayong kisi Namarlok sanong sahakusi Kuinganan masai dengani Aurado hura auro hobi Goma asiro hatu disi Surgoi Jangan dong besi ayot disi Surgoi Jangan dong besi ayot disi Lene hatma muse partikyanon turajani hula-hula nami hula-hula persiat rajai naparjolo majorang sinaga pitubatu butar-butar nenggolan sibolon manukalit majorang sibolon sihoping sinang pajahitan Jawa sianipar sitijak sitopul sibolon nababan silain partikiano raja nami hupasahat tami ma tuhamu oh Molo hami nga mga radebe hula-hula muna si Majorang. Maulia itulah. Hula-hula. Sinaga. Molo hami hula-hula sa nomor 2 sinaga ngara di hami gabe itulah ma. Jadi sanai di Johor hahang kita naro siap pertiwi. Dihita peparan sila sabungan narong di Jumalon. Asa sabardala kita rohang kita naro siap pertiwi. Pitu batu. Songon ima pinabutohor dihita sila lay sabungan najo na idapot niya lagi di hutaon. Usok kita. Nawalu alani asanaing mana sida madapot tok kami pai juamang godang dalani asa bardalan na sida tupogo ni alaman nami dapat tok pade nawalo. Tatamu tamu tok hula-hula ka. Tatamu tamu iya. Tatamu tamu hula-hula. Iya. Jenda ka. Iyo. Ada satu putul hilang. Kami matuhamu tulang. Amang buhamu hami. Gabi. Alani mangido hami ang baru. Asa manotor hami kan. Mangalia di bogo ni alaman menor. Los di somah sahatan ni boras piret itu lang. Gabi matulang. Gabi ma dapat tomat. Amang parguar pargosi. Paridahan na susu parlopan na dabo. Nadi alak manogok di taruh potari. Wala mang. Nadi sok kami jong hula-hula parsiat. Doho robongan na. Naneng manotor hami mangalia di bogo ni alaman ni amang boro namion. Dapat to namang. Bodang lihat di. Gabi. Las di somahi. Tomo. Iya. Ono si luan ni kangen dapat kudipe. Halo pula.
parjolo mangalak. Amang boru na basa dung saat kami Gabi, dibogo ni alamang gabi, munaon. gabi. Diberek kami di tomuhamu do kami di bagasan haulion. Gabi tulah. Gabi. Tangyang nami ropak debata sayang gia mahamu salu na hatop terapur. Amin. Amin tulah. Abang boru na Amin, basa tulah. di nakani naung di basa ni tulang muna. Boras pir. Gabi tulah. Gabi. Pir mapoki baul-baul pasalongan. Pir mato di muna salu na. Luju-luju ma dalan ni pangomoan. Matutu raja nami, raja ni hula-hula. Songo ni musero nakaning siluan ni tangan nami. Babungo ni paribam muna. Gabi, gabi tulah. Gabi tulah. Tung pesaotik. Nabuhi siluan ni tangan nami. Songo dalan nami mangurupi hamu. Las maro hamu na. Dijakop partodio muna may amang boru na basah. Gabi tulah. Gabi. Otikin na dang si hataong kudang dang si puzion. Titiman na nito pataligo lang pangaraw na. Tung pesaotik nabuhi tarpasata mi tuamu. Saya di batama manggohi pasu-pasu na. Matutu raja nami. Pasatay matuhamu. Nomor 2, alat ketepatan do robongan dong asau tamu be rapak kami diso. Gabi tulah. Gabi matulah. Asau pak botohon. Jadi Oh, mau itulah. tuh dia benabu terbe kami naking boras sipir ditudi. Gabi, gabi. Mau tungi be kami naking muse ringgit sitio suara Gabi itulah. gatini sipir Gabi itulah. ditudi. Molo hami dono nai masuk kata itu dua. Babir poki baul-baul pasamotan. Babir matut di muna tujulan nyarion saya julu-julu ma aka pangomot dia. Matutu raja nami. Dono nami songkatan ni boras pir ibe hita boras. Tuh hamu namu sedongan. Matulah. Gabi, gabi. Di son rodo kami sian hula-hula ni naposo. Bayar. Padion. Siap pertiwi. Alah. Pitu batu siap pertiwi. Laos di Johon hang kinami pitu batu siap pertiwi do kami hang kina adong di Jumalon. Sidoron nami di hamu. Lain nami iboto nami. Molotung songot dia be. Nabuhi terbaik kami manguruvi ulot dari Tikyon. Lumowi kami pitu batu na adong di Jumalon mangihuton pitu batu na ro siap pertiwi. Gabi tulah. Las Gabi marhamuna. tulah. Gabi. Anggia ma sigat dua orang ni borom nasara gabi dua mai na tolu gabi tolu rasono pro. Toni matutu malor raja nami alakin Gabi. iwan ka natulang mudo kaboras Oh, pir tulah. tutina. Tulah. Firma tot dimuna songan hatalina tutu non firma wakti baul pertolongan firma tot dimu jauh mana akka siadongan. Soni ma hatani boras pir siak kami hula-hula pitu batu mulai bahasa tami Maulid si dohonon nami dihamok ke poperanna. Molo dipunguani adong do inventaris di tonga-tonga di punguatai. Oh, tulah. Molo pangiduan nami si tonga-tonga di punguani mardus ditahi mahamu. Ditaringot di punguat popare tugas sinaga na adong di hutaon ala adong do inventaris di tonga-tonga di punguatai. So ni masih pasaton nami dihamu. Gabi Si tulah. pasaton nami anggaran di tonga-tonga di punguataon. Otik susadiye basa ang dia masong padok ni nama tuay ti temat tong tinopa bagolang-golang matong pangrao na otik so sadiye na bono pinasa ni pungatay basa amat tadi batama na manggo ya kapaso-paso dihamu muli ato ba Matutu raja ay di ho nami. ito pasa Tarusan matulah. Tarusan. Ada. Mulati manang dihita salu na. Maulati madidi bata Jehovah. Di ulau parsaur maduaw ni naboru namion. Diberi kami dos doro hamuna. Tarlumobi di madi amang boru nami padabot. Gabi, gabi tulah. Gabi tulah. Tayang nami amang boru kajang maumurmu. Ditabay tuha mari amang keselasi roha. Di Amin. pasu-pasu ma naniula ni tangan muna. Di pasu-pasu ma naniula ni pikiran muna. Matutu. Nyopar hitiat don si torok rabon. Adong hatani nama dua madok. Tobak ni si malungun inna parsubanan ni si mamora. Saya mah dia mun alungun. Saya roma akalas ni roha. Matutu raja nami. Balit tang mabagabe tu modalo si taduan. Arimuna do gabe. Molo olo hamu. Marsi pa olo-oloan. Matutu. Musik. Bain na hobar tu si. Dapat Pasu-pasu tu pandai hamu. nalo. Holo.
lo hata boda ando pita pasa dah. Sta pasa Pangulia Persiat si nomor 2. Gabi. Mulia tema dituhatta. Molo diberi kami perpungat tahun. Balas doro hatta dina papuruhaton na burun. Gabi tulah. Mulsian hami sinaga. Sesuai pakatyauta na tokora sa 5. Molo hami. So dia madonon nami law mga pehonon. Alay namun buha. Asa takas iboto nami, doklay nami. Mulai hami majo langsung makunjuk. Gabi tulah. Lay dot iboto nami. Kusima ya peho kami seda. Alay na ubat nai. Itarpatu pahami di son. Gabi tulah. Gabi. Si donon nami urus na gajang mo. Si tulah. gajang maur muna. Tuari bersugut. Sudi kamu na tininggal honi na purun. Si toro rabu mo. Si toro pinot parmahu mersugut na tininggal honi na purun. Asa donon na masong katari na dua. Asa tirte si toro nirakana. Si toro nirating na ribut doh bulung na. Toro ma peparani na purun. Di siakangan Sony ma do yang gina mangihu matong do boruna. Asa rumah ihu menama do pak rumah gorga. Tu matong dihamuan na bisuk do boru namalo maroha. Asa sahat sulu sahat matubotian. Nunga saut ulaw ni naboron ulaw persar matuaon leling mahita mangulu. Sa mahita panggabian jana sahat tu parhoras. Sonari be parmusi nami. Aso kami jo urus perhitian di pasu nami, tuburu nami, perhitian, tujuan nyari, yole tuha pengiduan nami, tubuh anak, tubuh boru, toro iboto namion, nalau si pehuti utun nilai namion, tujuan nyari, takas coba iba permusik nami. Dapat tepat dari nama lo. Majalah orang samang boro. Sorry. Aku nakin ngamat doha tasian hula-hula marka sigiro. Halo. Habero siap-siap pitu batu. Ikon martabat apa? Akan uli. Sada dohami. Itu tuh tulah. Molo hami tulu mahami. Pitu batu silacang lubapea doho pitu batu sigiro. Molo sada adong sotik na husasali tu laiku. Abad Dion. Tapi jo idia abad Dion. Do itu Roma jo tu. Masuk kamu. Do i paribotoni do itu. Dot. Dang dohot tulah. Oh, gabi. Amula. Adong sada sama orang muni-muni di bagas rohaku mulai nabuderi. Nabuderi di tonggo rajata, ria rajata, audo mangalusi siap itu beatu kan. Ala boto sada rohami. Jadi nakin sang adong otik gelap ba. Alanya dang boy marhusi hubungan kami nabuderi dohot si matuam seperti ini. Nakin dibolak lagi do persediaan lagi holat 2 do. Habis hatai 5. Tulah. Jadi naurok kondisi kami arong doison gatini si matuam seperti ini. Tulah. Molo pitu badui audoi. Maksud tu molo tong arong ibagas rohami pabuat wa. Tolak doa mewakili si matuam pitu badu seperti ini. Saya rohami. Jadi mulai dari Tuhan. Jadi marhidai ma. Halai na burju. Gabi tulah. Doa akka bere ya teh. Siron nabi saya hibas maho di pangaratuan si burma gurang kabere nabi. Di pertuan ina boron Roma hami si matuam seperti doho si matuam narong di Jumalon. Songon lang tahatai natuari nabu dari ulus dalam di paso-paso si pasaran nami 5. Na parjolo pasatami ma tu paho pupangguari ni naboros ada. Paho pupangguari. Landang ujolo hela muna.
Gabi. Manang babe oddo sibuan manang pe ulam muna. Oh lo pun. Oh lo belas. Oddo parjolo, oddo uluan. Tako to nakin bolo margod deparno nami, saya mamita mamaso mahami di hamu, marhite ulos torok rabon. Ulos si gajang rabu, saya gajang mabarita gabe barita horas bigyon nami na tinggal di hutate itu boy ma dihahangki muna. Naurok di si nakin nga jelas we hutada mololekku. Do berek ko te. Alay mo lupa wasu Dr. Jojo tulang tu auto ngate berehasian. Lagi bikin. Terope kami budari tulang. Olah te. Jadi abang permusik. Bajo edena di perdadalan Yesus di Maluku. Maramo lo perdalan di ulos ni pas-pasu siak kami marga Gabi si itulah. pitu batu. Molo hatak kapas-pasan nonon ni tabehami bete. Gabi itulah. Alay ba dong ulo. Pulungan tabani panorangon. AGP perpulungan na mariluhi-luhita. Halo. Dohita makataon terima kasih bani Tuhan nebata. Alani ibere dohita panorang nadear bani sadarion. Aima na mangadupado bakkeni naburuon. Jadi ijon hatanami otik ubesan. Rohahon ate, taparohahon. Ijon pebesan, rohanami jon, tiutwanami marpusok niuhur bani parlaw ni naburuon. Jadi gajang nasiamu marpikir, harus luas marpikir, ase sehat-sehat nasiamu pamudu-muduhon, bebere nami nao patai. Ase boy nasida tongon, ahanay surahon niuhur ni sidea boy dapot ganupan. Jadi na perlu dapotan jodoh ase podas ma ipasu-pasu ne bata. Amin. Dapotan Amin natural. jodoh nasida ase boy humay dilo nasiamu hanami ibagas pesta malas niuhur. Ay maarapan nami hubani besan. Sehat-sehat nasiamu daw pasarian nasiamu hanak kutulo nyari. So naike homa keluarga Lipong, keluarga besar Lipong ganupan, mangarap hanami hubani nasiam ganupan. Ase ipudi-pudi ni naporon, romar sadauhur nasiam ganupan. Ase unang tada naporon naung manadiko kita parlobe. Jadi sehat-sehat hita ganupan. Terima kasih bani Tuhan, sonai mahata kanami terima kasih. Terima kasih natural. Kami Gabi. Ule parsiat songon naturut do kami berduka cita. Lo tulang. Sayang dia kanyan akabang boro. Songon nai pamasar nami nakin ulus. Lo tulang. Lasma dagingmu jumuk mari amu akabacarian. Matutu rajani hula-hula. Sakitan saya sehat mamu selumna. Basi sadama rohamuna. Unang matugu-tugu ilay kudu mo ilay padapot. O sakang alay ku. Ikon ropunom mo do sudia katinumon. Ibaw tomi. Naportay. Dalay na. Uhoro pa surakule. Unang niyan dipudi-pudian na boro namion. Adong kececokan. Ikolas ni Roma alay kuda. Maulate. Maulate lay. Mulai ate madi tu hatta. Mulai ate tulang. Saya di bas hatu hamma nasaragam jaki pangiduanmu. Gabi. Sisada hata hita. Gabi horas. Soni ma hata siak kami. Sadama do rajai pitu batu. Dak purung. Nang sosakku jadi palia. Dan sudah uhum nai raja nami. Molo si bainon ni tangan do. Si patu paon na sosadia. Alani raja nami. Nang Roma kami marsoba. Terlumubi ma tu hula-hula nami. Raja Sinaga. Dinama wasami. Diaka pargelengon karaja nami. Hupangido kami gomos. Alani pate nama lo. Baik jo musik nabah.
raja tong marhite uning-uningan pangiduata nung apas tapasahat tua mata na martua di bata martinangi barbinege matong amata na martua di bata siya gijang ni gijangan siya langit ni langitan siya langit si bitul lapis atong obusi tolutiko asarapo song pada ne nambatuay tuan anak naso tubuan anak tua boru naso tua boru marhite tangyangmu raja nami raja ni hula-hula terlumuwi ma diakang nami si nomor 2 mana betul songan ni akka raja nami tang nama kulit kami hidup tolak ni gogo nami agiap matong marhite tangyangmu tujulan yaron gabek kan ni ulan ni tangan nami sino raka papahanan nami asa buay ujagar siya ni patoparon nami maradupok kamu raja ni hula-hula nami asa dohoron nami songan hatani na tua-tua asa habang maliang-liang atong di atas ni siya balo horas ma kami atong pargeleng muna mga lian suang-suang ni ma hamu hula-hula nami na majalo silo puti ma kami raja nami songoni ma dita sa darobongan mga sangak kami hangin nami sa dabali isin may tamak kamula tehon gabi ma tumat dapat tok kami gabi dinaroy hamu saha ma hopol-hopol nami ati amang boru gabi tulang gabi taruh 5 roha do pikiranmu na amang boru halo tulang dinaroha mo madabot to kayo marlas ni roha rohang marya iya nang tod dinami gabi di pasahat tamu juhuk namar saudara di pasahat tamu aik si tiyo gabi tulang anggia matutu tiyo matahon muna mual tu akka ari nanay ngro amang boru amin tulang amin manuk sa baloy namar tawa di robean horas mahami salu na nama jalo lam tugad da nama dia mang boru nami nama ngalian matutu raja nami di patu pahamu do marbunga-bunga do tangan nami di baik kamu gabe tulang sanga do hami di patu pahamu salu na hula-hula parsiat argahiat do kami di baik kamu amang boru martangyang do hami do pak debata asa anggia nian sigajang umur mahamu salu na pinopar ni nabboru namion gabi tulang gabi sinur mapahapanan muna gabe manang nani ulang muna asa tu sanggar men na porik tulubang masa tua sinur mapahapanan muna gabe manang nani ulang muna matutu raja bulun alam ngasih pul ulot tadi apalatikyon naing sipulon nami ma marhite-hite godang si tiyo-tiyo hasahatan asa nitawin namul na tiyo di bayat panuhatan bay madihami godang si tiyo las padong ma hasahatan tu raja ni hula-hula nami hula-hula persiat rajai putar-putar nainggolan si bolon manuk kalit majorang si bolon si hoping si naga pajahitan jawa si tijak si anibar si topul si bolon nababan si lain asa marsuara mahmu raja nami naparjolo pahami hula-hula persiat putar-putar siapa gabi itulah ima tutu nok perjolo na boru na burzon matapotot tuata latula takas pinoto do rupani sian sejarah singkat ni na boru na burzon latula ngandi salon hagabioni itulah gajang umur maranak marboru marpahupusan anak marpahupusa boru satu namar nono iya tutulah asa dabok madihamu di paparan ni na boru na burzon tujulan nyarion balga batu ni rumah balga batu sobo ngagabe na boru na burzon unggabe na maamu paparan na noposo matutu raja nami pati kuso no tapataru na boruon tuinga na persataw kinani sa mahitaon tubang gabian tupar horasa so ni mahata siya kami gabi sikala persiap putar-putar lamun na boton pamuron nami mabuan eme napir sekalian manidokon songon hatani siluan namion eme sita betua parlingkuman di Siborok debata mana martua horas mahita di parot mamang kodang dapat tuh nama dapat kata betul kata hula-hula saya
Udah ultima tulang. 5 lemper mak. Gabe tulang. Hasahatanna tulay nami mado iboto nami awan si Wala. Joyce. Berdara. Fujolo hamo to. Paduahon khusus manusia itu ibebere nami si Joyce. Wala. Idea. Wala. Masuk ke. Patuluhon papatok palimahon. Hamu mangaturhon amang baru. Aturhon nah. Aturhon. Wala. Ito na subuhi hukaran nadapok ulos. Unang berek kamu ito nilai ni uloson. Holam mangulosi badam mudon. Alayang ko mangulosi tonti muna do. Satuat taima. Gabi tulang. Jadi di ibeberek ku si Joyce. Nama olan ibeberek hu bahasa Batakon. Na mangulosion. Bahasa Sunda mau main teh. Hormat dulu tulang. Ya bagus. Iya. Damang Tuhan beserta kita. Amak permusik kami. Nang Roma kami mangulos itu pamurun nami. Baik kamu mah nau partusi. Sali mangapuk. Sesuai itu nama raja itu na udari. Gabi. Hasatan ni ulus. Jadi polo 2 ham manyam mangraha. Gabi tulang. Na berjolo tito nami mak. Halo, masuk kamu atong. Masuk kamu. Oleh. Idea. Halo. Pusok kaparah. Baru tupo pun manang bernami si Cahaya. Masuk nah. Jenda kam. Isok itu. Soko. Olo na tulo nai. Among mamang buru. Nabahaw, nasa torsikop. Na boro nami amang boro nami. Ulus mahami marhiteon. Jadi dison iba kami ulos ito. Ulos na tipis. Jala ulos na gajang. Unang bereng siyan argana. Walo tung tipis pion. Sama nipis akapasahitom mon dihamuna. Jadi di panading-nading ni naboruan ng sarmatuaon. Sayang gia mak dihamu aka pinopanat dinadikon na. Asa soal padokon ni namatua. Gajangin na tiang ni rumah, gajang ado tiang ni sopo. Nunga gajang umur ni nabor ng sarmatuaon. Gajang amma umur muna dia akan nauposo. Jadi di son dinakpasato nulos mahami. Diamu per musik nami. Asa mereka umajo musik nau partu sih. Dapat tepat di nama Halo, sali mangapu mahubain kami tulang saat lemah. Gabi. Sesuai pagkatayota di Maria Raja 5 maulos. Gabi tulang. Di son jong dohami hula-hula marga sipolon. Halo tulang. Marhiteon ni iboto nami nawita. Tujulo mahamu ito. Dihamu masada doho tuberei masada. Halo, masuk. Nang songoni sada nai tuboru nami ma nayerta. Halo, masuk. Tujulo mahamu. Idea Pak Arta. Ito.
Pak Arta. Permusik nami. Jika pas harta nulus mahami. Bek kamu mah ada na hobar tu sih. Jadi songoni mamang baru. Gabi tulang. Molope songoni ulus naboy tarpasatami las marohamuna. Gabi. Gabi. Baru tung songoni penakin boras pir na boy Gabi tulang. Uli marohani bada muna te. Gabi. Pirma bokin na bahul pasongal. Pirma to dimu sa jong kadala ni bangomoan. Matutu raja Kasidua nami. di tangan nami akaring di situ Gabi. Siki suara. Gabi tulang. Batung sesadia be yang baru uli marohani bada muna te. Gabi tulang na Si berju. Didi doon na si Hoppa, hotang pangarahu na, hotik sesadia betong batu kurang mapas-pasu. Matutu raja Jadi nami. songonima, Tulang. 5 do. Jadi na berjolo honon nami, bahu buru nami matong. Halo, masuk kita. Doho Oke, era nami. Halo, Pak Jolo sautik. Pak Jolo. Nek pasahan tulus sami batu perkelengan nami on. Baik maju amang, nalabot-labot na eh. Hiro. Burung nang kesosakut jadi paduya. Dan sudah nai raja nami. Molo petung si bainon ni tangan nami. Nasusa dia. Ala ni pada nama lo. Ala siat di sana wali do. Roh hula nami on. Baik jo amang. Musik na. Arang-arang dairi baik. Oh, Gabi emang gabi. Oh, dapat tepat di nama lo. Iyo, tak sopan hula kayak to.
garsiani patupaun nami marado kamu raja ni hula-hula nami asa dohonon nami masongon hatani nama tua raja nami asa habang liang-liang di atas ni siapa lo horasami tong pergaleng mo na mga lian songoni mahamu saluhut na raja ni hula-hula nami nama jalo sidok putih mahami akka raja nami gabe Jadi mau lihat mak dita Gabi. horongi hula-hula kibit. Anak nok siko doa kami marsepnya sorot dabi. Asa bayi majual memang tinawe tio bina kepenuhatan. Bayi si tio pada muasatan ini. dapat to Upasahatan rajai parjukot na parjolo sitorus naibaho sinaga sitangga asa marsuara mahamu raja nami holo na parjolo Nasahat kami di pengulaman ni pamurun namion. Asal lihat gabi lihat horas diaka. Kami udah-udana. Lumi mah udah petami ke pamurun nami. Baik kau mojo lihat-lihat. holo dapat to pade nama lo kamu hudat to iyo kamu hudat holo Tonggo raja hita. 5 na boy. holo to Upasahat kami. Inarana mi tasoma yang baru 2 mahami pasahaton hu hapihanna. gabe Na tulunay mang baru nami mana boto di holo to kesehatan nate. Jadi usaha ma sadatu baru dohot hela nami. masuk masuk ko hey dia Asa-asa na kauli. Tutinaring nyaka na baru namion. Bay majo musina si boru mawasi. Iya. itulah ada orang suatu pasahat itu sarupa dohita taku salah hukum kebetulan ada pehita kan adong do udah dijumal lo denang dah oke jadi bapak ma sian lerias udah madison jadi tersongoni mamang boro ada tulang adong do wak kami perhitian ni dalam ni pasu-pasu dalian name martami yang matuk kutuhan marhiti hodidus ni rohatta di nama ria raja ita nabudari di poguna lama muno. Marsialah di parsarumatuan ni amanaporu nami.
Alani amang boru 5 doang guna tatau tuhon. Gabe tulang. Sedus ni rohata. Jolo majolo boru do helanami. Jolo hamay na. Nabaduahon tupahopu nami. Gabe tulang. Anggo patuluhos sa hatu palimahon amang boru ma papiakon. Maulati matulang. Jadi songoni ko sa hatu nagkaparhitian ni pasu-pasu. Parhitian ni tamyang nami mahami hutuhani. Marhitihon ulo si torong rabu. Nalaho papehon nami tu boru do tupahopu ng salut na matehe. Dia katutur ni amang boru namion. Bain na hubartusi. Iya. Torok ni Rabu ni ulos ni Rabima, torok ni las ni Roha, marhitihon anak na pinalumehon ni dibata di tonga-tonga ni keluarga muna. Alani itodo hotole. Bolo petung songoni ulosi na upasatami dalam nami martami ang doho Tuhan noni. Sayang gia ma, jumpa songkatani na matuasa ni pinanti ko kujur di topi ni tabiat. Mula kamu sogok mangariati tu tano perserahani. Jumpa kamu matong totong kabar saulian. Madudu. Asa pilo-pilo madungdung tu pilo-pilo na jagar. Say manalungun, jumpa madihamu kasilas ni Roha. Terlumubi maditonga-tonga ni rumah tangga. Madudu. Amang boru na basa. Gabe tulah. Bolo betung songoni nakaning boraspir. Songon tadok na di jujung ni natulang muna. Sa dohono kata ni nama tua. Asa pirma poki bahul-bahul pasamotan. Pirma to dimu sa luhuna. Hujimu-jimu nama tong dalan yang kapangomoan. Atai hatata batu pasato mangudakko. Sudah ina burung nang susako jadi balia dan sudah uhum nayak kerajaan nami bersibayanon di tangan nami do na sosa dia. Ada ni pada nama lo. Pai jo amang. Satabi jo amang boru. Gasi. Halo.
songoni na buhi patu pahami di bagasan obason. Mulai naruhan namin yan. Dang na makulit kami. Anggi mamarhiti tang yang muat tong tujulan yaro. Gabi ka na nulan tangan nami. Dapat nahusak kapi kami. Asa buhi jagar siani. Patu paun nami maradopok kamu. Beraja ni hula-hula nami. Asa dohoron nami maraja nami songon hatani nama tua. Asa arirang nama hal tomatong na diagatan di robean. Horas mahamusalu na hula-hula nami nama jalo. Tugadana ma dihami pargelengomu sikak ni nama ngalian. Sidok buti mahami akkaraja nami. Mau lihat mamang baru. Alayat don. Di don nama dua huga tele doang ko panata apa di pangura cupangai natio. Baik dihami kuda kasahat las dapat tuh makundang si tio. Betul, badai nama. Kabulunan nami Rajai Sinabutar, Raja Niamang Boru nami Sinabutar. Baru nama tua Manik Sihotang, Dohot Rumah Singap. Marsuara hamu Raja nami. Raja Niamang Manik Sihotang, Sirait, Lubang Kaul. Lubang Kaul, Sibuea, Simamora, Munte, Situmorang, Manulang, Ginting, Sagala, Purba, Majutak, Sitorus, Silain, Simamora. Aduh. Manulang. Ginting. Sagala. Purba. Majutak. Sitorus, Silain, Simamora, Girsang. Boleh naroha. Tiga na kinganon. Iya. Gelengmu dihami Sinabutar berusia golongan muna. Soni be haroro nami torok sopiga marbohabai nama tulang dok nak tulang. Jadi sonare be mendok mulai hami diamu. Perjolo-jolo puji syukur tadok tutuhan. Alai lihat do hita gai pason dihita ganuk marsada-sada. Gabi. Ima tinading ninat tulangon. Sehingga bui hita marpungu dalam rangka acara paradaton nihalak patak hida terlaksana di Ibagasa Sadareon. Jadi hami tulang nat tulang. Sungoni paroro nami pada tikyon tarpapungu hami do. Ipar moding ni nat tulangon. Song gati karangabunga naturuk do hami berduka cita pada tikyon. Ipapungu hami do sautik songogat ini karangabunga lumobima pada tikyon yak karena lewat ibu to hami Sinabutar na tinggal di Jumbagusion. Gabi. Hami ma berusia ulon muna terutama anggiku oposisyon. Jadi bagasan ini betulang. Gabi. Sok kata situ itu ama titik masih gopa golang-golang pangarahu nak tung sadia pianon papen nami watama namang goki pasu-pasu maju tu amang baru soni mata nami tulang haroro nami Gabi berusia golong Sinabutar pesat Gabi bagasat tikyon rodo hami borumuna sian marka siat tri mortung na songod dia pe Bejabu manon di pasahat Gabi akamang baru ido las miroha. Gabi. Dinasada tongdo nabat turut. Gabi amang baru. Gabi. Doon nami matong songkatan ni naman tuwing naman dok. Titin na tinopa kolang-kolang pangaraw. So ni penaboy tarpato pahami ak kabere muna. Ibebere muna. Doho buru namin ang bere namin. Sigurang mapinasuna. Pasok nito ang talibata. Matutu amang baru. Amang baru. Saat ma Puji sika
Maula betul songon perjong nami dihamu si matua nami. Gabi. Las marohamuna. Gabi amang baru. Otik susadian na boy tarapa pungahami. Ima songon na mangkati karangan keran bunga tu na toras tahun. Batu hataman mangkuki pas-pasuna dihamuna tulang nami marga libong. Maula betul songon hata na jepek. Na boy kon hami sian pomoramuna berkasih hotang. Sidok boti hami tulang mau liate. Gabi amang baru. Nang pungwata do niroha. Gabi. Tuhamu lain nami amat dapot. Hami rodo ison peparan ni naborum opudesma situ orang. Molo petung songono perjong nami leh. Yas marohamuna salehukna akka tubuni natulakon. Gabi. Molo Gabi, pepenen nami leh. Di tonga di bagas manon di pesatan. Nata sadia gudang nale. Asa padok ni nama tuai ma siti sigopa golang-golang pangarahukna. Otik susah dia, nabuy terpatu pahami pinopar di naborum opudesma. Saya gudang ma dihamu hula-hula nami pinasuna. Mau matutua karajanio amang baru. Hami sian cimatuan ni boru marga lubang gaul sian panas mika. Ala amang baru. Tuk songo dia pe. Toro sobi do hami ro akatulang. Gabi. Tuk songo dia pe no natar bui vapung hami sian boru bere do ibe bere. Nadong di hutaun. Jadi songon hatani nama tuai masih dohonon. Basi titik nasi gopa golang-golang pangarahuna. Otik sosadia na buhi hupatu pahami. Ba di batama namang guhi pasu-pasuna. Matutua kami do sautik. Songon silua nami pasipak kuni natulangon. Ba tung songon ipan non balas marohamuna akka hula-hula nami mau lihat ma. Gabi mau lihat amang baru. Mau lihat. Si boya. Rodo hami son tulang. Ima adong doi patu pahami songon ganti tras bunga siya kami di matuan ni boru si boya. Molope songon ni naboy terpasat kami na tulang. Asa dokon na tua mamat dokon. Si titi masih opa kolong-kolong pangaraw na. Tar songon ni penaboy parasatan nami. Amat tadi batama namanggung ki pasu-pasuna. Songon ni masih kami tulang pasat kami tu dia mau saya. Lanjut. Amang mamora ima sanepung lija batung ngotik pe iba punguhami saya kurang ma pinasuna. Gabi amang baru. Gabi amang baru. Ala. Gabi. Dison rodo hami si matuan iboru siam marga situmorang. Gabi amang. Tu songono pe parcong-cong nami ya katulang. Gabi. Marbo abae mamu. Gabi. Rohami na do hami berduka cita. Jadi tungotikan non songo karanga bunga di baik kami. Saya unang mangorui akka pasu-pasun itu atas. Matutu raja nami. Halo. Baik kamu ya godang nau parkusi ase mangaliat tami isi me pasat tami silua nami. Mulai deh.
bersih Paulo. Songoni mata nami siap berumuna. Ipasat kami tu amu utulang nami. Ulate. Gabi, serhata masalu na hamak kamang boru na. Nata metakan? So ina ma, sonang na, ibagasan no bason, terlumubi ma, diak kahalu jauh mu, siyan naung manggulingari, inang namion, sahatu partikyanon, uberi kami dulu jamuna, akamang boru. Sayang giat matong tujulan nyarion. Itabay Tuhan akapasu-pasuna, dihamuna sa luhutna, amang boru nami, dohot na boru nami, do simatua ni boru nami, ibagasan tikyon. Taruli hami mo siale, aka amang boru di sibayanon ni tangan muna molo hami akka amang boru akka na boru dang tarlilitami sa luhutna pabayna munay sa inggiya matong tujulan niya ron ditabay Tuhan di hamu akka pasu-pasu na gudang asa ang iya totong taruli hami di akka siluan ni tangan munay akka hula-hula muna di bagasan o bason molo hami marpangiduan akka amang boru indarohan nami ikon itongan ibagas ganuk dohamu dapotan taruli ang kaparintian ni pasu-pasu. Alat gudang dokara amang boru hujalo hami siya raja ni hula-hulata. Alani akamang boru na basa dohonon nami mastong son hata ni namatuay ay pulu di dolot ni sitapongan. Pinitan ni tangyang nami hula-hula mo marga di pongon. Ikaw martaba-taba di hamu nauli. Ikaw jom-jomu dalan ni akamang boru na basa ang giat sahat akaw nauli na rin. Asa baligay dotong panahon ay natio parapat do yang go panatapan. Bahay mamang sitio tio las tapehom ma tuha sa hati. Dapat dapat Horas. Toma nata par. Mula ate matutu di Tuhan, mula ate manang di parpungata. Ima di parsar matuaw ni o pungon na taon jalaning gaddo mardalan di bagasat sadadyon. Di bagasat tikyon nung araw kami di pangudang muna ima songot sili masulang ni hutaon manang raja ko. Gabi ama. Sidohonon nami at tong tuhat tama di namang goki ak kapasupasuna. Matutu di raja saluhon nami. na siyan na sukot di paitihut tami di bagasan ulang taon sa hatu botaryon. Totong do hita boy mardame sonang. Ido tutu amang raja nami nami. mantong song katani na matuay na mandok. Pinatiko kujur man na hitungan itapyan. Tu dia peham mangalaka. Sesuji ma dapat parsaulian. Matutu raja ni huta. Di bagasatik. Pada sroha na adong dilukon. Ima dong asapungan ni inata nata holonyon. Gabi amang. Itik nguluna. Gabi bang. Gabi bang. Bolosong kami mandokon. Siap bunga desroha. Saya songo gajang ni inata tahulo ngamma gajang ni murnani. Matutu raja nami. Olo. Jadi Gabi mak. adong ibek kami canangkaran ni bungan untuk sautipe ba udang ma Gabi. kasuna. Gabi raja nami. Gabi raja nami. Kami bukan desroha. Gabi ma. Per ujung-ujung ulu nina tutuaon tingkado jaka. Olo raja nami. Jadi hon nami sana tua-tua. Tuhamu na bona sudon. Ang giat matutu. Tene tinading ni tutuaon dos marohamu na. Moro diberi kami do. Siko ni ulo ni di dos rohanian akun ni. Na tutuaon kami pesan na tutua. Tunglas do rohanami. Jala totong do kami matamiang. Ang giat boy dos rohani tinading ni tutuaon. Tu hari adon naro. Unang manyan nung siko sono na tutuaon on. Gabi kurang dia sidah haring kanon. Molo pagi doon namin siya na to. Siro hamu raja nami. Bigyan namin berita ni. Matutu. Tinadig ni natutur. So ni medyo hata siya na tua-tua. Ima manulobi ka nauli na dinggan ima iulaw ta sa darion. Malihati raja nami. Pamarita sa tempat naki. Sadama. Halo gabi mak. Jadi merangkak masa pemerintah tempat. Do raja dapat. Halo mak. Sesuai do akka partikian. Do nang tatay. Halo raja nami. Jolo Iya. perdalem mesa. Halo. Buat kita usot. Matutu. Jadi mulai mau tepat. Gabi mamang. Raja nani dapat. Jadi setai mah dulu na persangapan. Amat teraja lo inata sore pada. Gabi. Lui mah dia mau masuk nami. Gabi mak.
di pertikenon ngata pasai hari-hari ini nata marhite adat na pinaknya puta na perjului Gabi. Kami sarajana dapot pahoton nang hot sona pinukkan ni hata na perjolo Gabi raja nami. batu-batu na ho ikaci-kaci na ho Ima tutu. batu-batu na guri-guri na nang pinasaatnya ke raja perlu dihuria situ na torop nang ke ale-ale hula-hula asa giat samu berasuk nami asa hatani por pinggan na hoton asa ho uma pasugabi ho panggabian ho parwasan apa munay mamatong ali jauh Matutu raja nani dui ma do boras ribur-ribur nang pinasa muna asa giat marhite dina pasa ari-ari na taon tapasaan non pingara pasatu pinani songo torok ni waras piroma torok pinaparna torok maribur kusu asatio ma tangyang muna tangyang nakamataraja Gabi tangyang nakahula-hula dui ma huria nang kami akasi sorok muna Gabi aman Gabi sosoni do ina perhatiar asatiar mahamu peparana di dia be maringanan matutu raja di nami. tanah perserakan Alah. asa sa soni tua na pertaratan orang yang berseranggongan tumpia kepada muda pada udau tong madong tong todimu na masih gonggong Matutu raja nami. asa tumpak masih merpara maruah-ruah dan parira masih mati Tuhan menjuruk kenarian masih mati Tuhan menumpak matuan debata marah jua mau kita keren Angwang imah hatan nami so dia mang raja nami na tuan ni huta arung lepek kasih donota lo raja nami pasahaton nami raja ni huta lo Oke. Songon nang somal taula hot di hutaon tuhami silima sulang. Gabi ama. Dia matutu akatang yang pangiluat tay ditangi hot Tuhan ta. Lo ama. Doho debata. Di pasahat tamu pinggan nahot. Doho boras ribur-ribur. Do napura sirumata do tinggi situ suara. Ang kia matutu di pas-pas tuhat tamadihamu. Akka saling tutur hita. Ho panggabean, ho parsaurasan, ho nang parsaurasan. Matutu raja ni Doho huta. boras ribur-ribur. Sehuribur na hutorona matutu. Pinoparmuna songon pungon. Hanok kujulan nyari. Matutu. Dohot napuran. Saya tiur-tiur matutu. Nang dia kapangidot tawamat taribata. Nak kutuhatai. Sudah isi nak kapanirohamuna. Tuhatama na pasaton. Matutu Ang raja dia ni huta. matutu. Akan asa pangidota. Dohonan nami mantong. Napurat tano-tano. Rangging marsiranggongan. Tungpiak kabadatan no pada udaw. Tudit dabima marsigonggoman. Gabi horas ma simonang-munang. Lo. ipitan no na teka borasu do sumaro teka na tutua di somma sabi-sabi di somma liat di somma sisi pertikianon do sumaro ata borasu nami Gabi amang. ama padin nami asanggia las rohani bonasuton las rohani keduetan namion saluna di sima god tortor soba di si godang liat di sima saluna godang siu do soba sabi-sabi padumang dang matusi nyol patpitana
hamu apa sahar nama. Jadi soni mamong pada nami. Di tahun mulai tio binat buta-buta. Apio si tio las pasak tu akka hasatan. Ada orang sosahat tua mata paulani huria manang nabaur matuaon ni dainang nahuhaholongi hamion manang nabo hape ala tiardo sian nama muka sahatu nama ngunjungi di bagasat tikyon tongdo pasahaton nami tuhamu napurat tiar nami songoni masih dahonon nami tuhamu amang pade nami asa mangaradi mahamu Gabi jala hora sama. Ido kalau Nggak boleh tapuka ulo tamang. gabi aman Ada orang so tapukannya di Bakatayon. oh lo aman Tapak manyan hamu songon Iya. nahudul udur songon namar Isang dalam mahita marsedo pagpes. kado pamahita. isang mahita beris suri marad halo Wadang pola bi shooting bion. Tagabi tu pahon nyo puta na martua di bata ulinay ding ganay molo sa hudula diakan na marhamarangi dapat do isongon padok ni nama tua tapula si bagad ding majonoko padingdingan horas do akan na marhamarangi molo totong di bagasan roha na marsi pairingiring di bagasa partikianon lahogo katama ulauta manang tutupota gosi-gosita adorang sosatu pangulani huria disialani molo dung tatutup gosi-gosi dang adong bibui hitan natari luilu disialani buah-buah nami tuhamu mudur mahamu tululaka tupudi unang jonok be tinatanong jumulo sa rumatuan gabi majalah horas dihamu suhut bolon nami dison nunga di pabor hatamu songon napura maniar mangihut dohok ringgit situ suara tarida doi di bagasan ulauta di bagasan sadarion di nama muka hitamanongai sahat rudina paujukon silam lamuruhuruk silam lam aik toba dakdanak dangarong namarungutungut namagudang sahat rudina matua totong do di bagasan las ni roha ang giat ma di ano tiga lingga hatubuan ni tipahokaro mangomo hamu martiga-tiga mamora hamu nang nabangulatano di paborhat tamu di sosong ringgi situ suara natinopan ni raja ni pamaretatay ang giat ma mamita mamasu maamat na martua di bata asa horbo si buluan mamajapal di balian dapat ma dihamunan ni lulua jupa na jinalahan asirohan ni Tuhan di pasaut masudina akapangiduan asa gohan nami masongon padok ni situ atuai palti bulung sihala lomak bulung niopopu mangasi maamat na martua di bata pasaut tumbatong di sahalan yak kadaupu matutu amang pade namalo tangan nasobama hita madok moliati tuadopan di bata adok piandong buah nami tuhamu asa hututup pami ulota siduk bodi hami gabi amang pade Kolon songonom masbi.
ko siluhot tua horas mahitoluhot na di parorot. Asa saha-saha ni sulu tinugu tubortian ni holean. Liling matong hito sudi mangulupat tarlumubi mahamu pinopar ni inat nanong jumulo sa hormatuon. Sahat matong tupang gabian, sahat matupar horasan. Tarong matuluh hali horas sama. Horas, horas, horas. Tapasaha matupang ulan di huria. Jadi iya. Iya. Amin. Amin. Batang satu. Nah, jadi semua lima di kamu amang pangulani huria nami. Alalung nga sikot udaw nami dona suhu di bagas artikyon. Kupasahat kami ma tuhamu amata pangulani huria. Inaroha. Nalaho maaw tu nasonang di sinjang di surga tutusay nasonang maaw. Dosa ko asak sa doon maaw sa ito surga na. Say dohot mau say tu surga mana. Mar hite-hite goarni dewata ama doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho goarni tuti porbadia na tumopalangi doho tanoon amin audo kahiheon doho panguluan Ninna Tuhan Yesus namanguludo ganok na porsia diau atik pe mati ibana jaladang mati pe ibana rori salilin lilin na martangiang mabida ale Tuhan debata amanami na di Banua Ijam nunga dilihoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan Matea alani dosa nami jala di panguruhodo ibana asa dapotan katigoran dohot pangoluak kami asimaroham dihani saya jari jala apuli mahami asa ulang mendili hami ala naung di jauho dongan namion patogu ma haporsion nami jala papenge marohanami makirim dia ngolos sudut asa ulang mangantumi hami songon sipilihegu naso marpak kirimoni sai taiti ma rohanami tuho ai hodo si pangapul jala hodo haposan nami namar sigatong tuho rohami sa rudi asusudane bohal nami amin marende kita damini debata nasumurung sian saluhub naroha ima namangaramoti ate-ate
dohot pikiranmu Nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihita saluhuna tarlumobi keluarga Limbung na di bagasan Habuk Niroha dinaw marujung ngulu sadaina nataholongi ima inang opudapot nurun sinaga hatani itu hatta na patuguhon dohot na pahotor rohamuna ima na tersurat di Rom Bidu 10:4 ayat 2 songonoma hatana ai ia mangulu pehita mangulu di Tuhanido jala mate pehita mate di Tuhanido asa mangulu manang mate pehita tongdo di Tuhani kita sebab jika kita hidup untuk Tuhan dan jika kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati kita adalah milik Tuhan. Ima hatani Tuhatta adong nabuni dan adong nabulip sian aduban ni dewata alani di bagasan perdalanan ni mulutta marsika sorido akan masa dohor natabus dua hal yang tidak terlepas dan yang harus kita hadapi di sepanjang perjalanan kehidupan kita, yaitu suka dan duka. Lasmi roha dohot arsani roha alani lasni roha dohot arsani rohai marsikan sorin dui ta'adubi jala khobar tu akka partikian di bagasan perjalanan di Ngurukta Boido di bagasan nasa udanon roaka lasni roha alai bulu use 3 bulan roh nang habuk ni roha jala omman waeng namasa na dia dopa muna di sude keluarga Limbung di kongan ni kagason na tongong mahamu mardalan di na mangadobi habuk ni roha ima marhiti hamatean alani kematian itu adalah sesuatu yang pasti. Nang adong nama ribet taring waktu hamatean nari arupan di jolma sian danak remaja naposo ama ina dan sian ya semuanya akan berakhir dan berhadapan dengan kematian. Alanido takas tui di surah Bukit Detai nomor 774 nama dok nasa colma ikon mate. Namar lapatan dui tanga dong pingin celian hamateani di bagasan perdalanan ini ngulu di colma.
alani musido parnyahapan di perpasemeni di mana nang pemardana nau dirura lingkungan di kematian alai dipakilala di mana do di situasi keadaan narutugi nah di bagasan rura lingkungan kematian itu goduna tungtak kasdo dipakilala di mana panghokobon dohot padonganion ning debata. Jadi tapi Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Tuhan itu selalu ada dan hadir untuk memberkati kita. Nah baru aku puharo kita asal merkubu di nama ngudupi rura lingkungan nih kematian. Asa unang di bagasan keputus asaan, asa unang di bagasan padelia. Takasdo di dok perpesemeni, hatana do hatani Tuhani do nagawi tukok dohok batang. Itulah yang menghibur aku. Nah pemardana nau di bagasan rura lingkungan yawatin alai hatamino Tuhan. Nagawi margumihona. Lau sima nang dihamu sudi keluarga ni inang opuda poto hatani Tuhani matutong peopamu asa merkubahamu di nama ngadupi hamatiani alani tentu nang bube songon nasomal rapa jupang rak makatai rak martaringot doho inangon mungasalpu muluna siap bertiyon. Oleh karena itu orang tua kita ini bukan lagi milik kita tetapi sudah menjadi milik Tuhan. Ikhlaskanlah. Amin. Mari deh kita. Tulu-tulu apa anak permusik. Jolma ikon mate ikon mago sibuk. Nangolu ikon mate asa tunglingan musim. Jala ikut do malake asa sugut baki ki tuasa ngapon. Sai di pasu-pasu Tuhan debata maho lau ruar doho labongot olah nion saharudi saliling dililingkan. Amin. Jadi ditutup ma langsung maita maride borak maita tu perbadan. Sada sirima holong doroha di debataku holong rohana totong dia. Oh,